ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente y di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, for di lewa fo'i lamá. Refugio pa solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo. Continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Bon dia y bon tardi nos amigunan riba Facebook aki y na Hulanda pero cualkier parti di mundo como ta. Awe nos bai tin den weekend aki algun special, nos bai tin special den e area politico ya cu tiki tiki e caranan di e personanan cu ta postula nan mes pa bai e proximo eleccion 19 di maart ta aparece riba escenario. Nos yama bon bini tambe na mi amigu Wirnes Piqueur ku tambe ta huntu ku nos awe. Danki, señor Tico Vos. Nos yama bon bini na señora Ruthmilda Larmonie. Señora Larmonie, lider di Partido Nacional di Pueblo. Nos por bisa ku e lista ta konosí i nos a spera te na unda ku e numbernan ta, sistematikamente nos por bai ku bo den dje. Interesante ta e punto ku bo ta bisa ku awor aki no tin tempu pa siña politica drenta hasi e trabou. Sorry Larmony, bo skucha mi? Sí, mi ta skucha e yamada ta kibra. Bon dia meneer Vos, bon dia meneer Piqueur. Aya na Hulanda bon tardi. Danki pa e oportunidat di drenta den bosnan hogar i asina nos por duna nos mensahe bèrdè na pueblo di Kòrsou. Un di e puntonan klave ku nos ta mira ta ku ban pasa ku mi den e e timeline di dos aña di trabou ku ora aba drenta den Partido Nacional di Pueblo ku bo a bini ta elaborá pa bo por a yega na un lista manera esun ku nos ban anunsiá djis aki, bo anunsiá kaba pero nos hendenan nos no ban drenta sistematikamente den dje. Bon, sí, na 15 di yüni di 2018 mi a keda eligí komo lider di partido pa Partido Nashonal i nan e trabounan a kuminsá. Loke ku nos a hasi ta nos a traha un planifikashon mará na tempu pa nos a yega elekshon ku nos tur tabata sa adelantá ku lo ta na aña 2021. Nos a kuminsá tabata tin diferente trayekto ku nos mester a kana, nos tabata tin ku kaba di reforsá bèk e organisashon. Nos tur sa ku na aña 2017 tabata tin un kiebro den Partido Nashonal di Pueblo ku a laga laga nos bisa un partido tòg atras ku no tabata e partido fuerte ku nos tabata konosé pa 70 aña. Nos a kuminsá hasi e trabou, nos a kuminsá organisá, a tin un bestuur nobo, a kuminsá ku e parti di e struktura interno, nos mester a sòru pa tur nos statutonan, reglamento doméstikonan, tur nos dokumentonan tabata in place. Nos a start mesora ku nos motibu di ser di Partido Nashonal, kual ta organisamentu di nos Nochinan Nashonal, kaminda nos a bin ta duna informashon na e pueblo di Kòrsou riba diferente tópiko. Nos a bin ta hasi esei, nos a kanele, pero na novèmber nos a sali for di e kas di pueblo ku nos tin situá na Winston Churchillweg i nos nochinan di informashon a sigui na otra banda na e tegenover di Colón. Dikon? Pasobra nos kier a drecha e Kas di Pueblo. E Kas di Pueblo tambe durante añanan a pasa den un proseso di ku e tabata tin mester pa el a wòrdu drechá. Nos a bin, nos a drecha esei, nos a kumpli ku esei. Pa desèmber nos tabata asina leu ku nos a tuma bèk, laga nos bisa nos a bai bèk den Kas di Pueblo kaminda djei nos a start pa sigui ku e trayektonan. Dus nos tabata tin diferente trayekto ku nos mester a kana pa nos a yega último na esun ku tabata ta pa mas importante pa nos, kual tabata ta e formamentu di lista pa nos a terminé den desèmber. Dikon? Pa laga ai kaba ku e pas i trankilidat ku nos a tin mester, pasobra nos tabata sa ku manera ai a habri dia 19, listanan mester wòrdu entregá. Anto esei nos tabata kier a sòru pa nos ta na tempu i tambe ku nos ta un partido dor ku no tin representashon den parlamento, nos mester kana e proseso di pre-elekshon, anto esei tambe tabata un otro trayekto ku nos mester a kana. Bisando tur eseinan banda di dje tambe nos a traha riba nos plan stratégiko, nos a traha ku tur nashonalista ku mi por bisa ku a bini kas bèk i no nashonalistanan ku a disidí di hinka nan skouder bou di organisashon, nos a bin ta traha dirigí riba nos a forma gruponan di trabou ku ta kubri e nuebe ministerionan ku tin i tambe e un grupo ku ta trata tur aspekto konstitushonal di nos pais i tambe un grupo di komunikashon ku nan tin 2 aña a bin ta traha pa nos yega den programa di gobernashon. Dus mi por mira bèk riba un temporada hopi largu pero ku nos a logra masha masha hopi kos pa Partido Nashonal di Pueblo. Sí, anto amo a keda positivamente sorprendé i impreshoná pa e lista pasobra hopi bia e partidonan ku no a logra haña asiento den den e elekshon anterior òf esnan promé, osea semper ta ta tin un bia so pasobra a kai afó. E punto ta ku ta parse ku ora nan purba moda di drecha kos, nan ta leim. Bo ta mira tambe, no? Ora un kos kai kibra, ku si bo leim e, e ta keda mahoso. Pero bo sa logra presentá un partido pará riba su kurpa sin ningun tipo di leim. Willis, bo tin pregunta? Bo ya, fe for di inicio, señora Larmonie ta duna di conoce, ta un trabou hopi largo, ta tin un trayectoria. Pero conociendo un partido político, aunque con bon e trayectoria ta, y manera señor Vos tambe cabe bisa, semper tin un desacuerdo. Paso, formando un lista, doctor hende ta keda contento. Y manera nan ta bisa tambe, semper den un partido político, tur hende ke ta capitán. Kon señora Larmonie a pasa e trayectoria ei pa e hendenan ku ta sinta awor aki sigur nan tur ta kontentu paso Nacional ta bin bek pero señora no sa ainda kiko ta bai sosode. Kon señora ta mira e trayectoria ei ta bai? Bo sa kisas ta bon pa informá ku Partido Nashonal a pasa un proseso di healing. E ta e tabata hopi importante pa nos. Dikon? Wak, dado momento ora Partido Nashonal a pasa den e kiebro, tin bia ta bon pa bo yega sero pa bo por mira bèk, ok, kiko tabata mi motibu di eksistensia? Anto ora nos a pasa den e proseso ei, hopi hende mester a komprondé ku tende e meta, e kousa di Partido Nashonal ta pa representá su pueblo pa brinda su pueblo un mihó un mihó futuro. Anto e proseso di lista tambe tabata un parti integral djesei. Nos a tene diferente seshon kaminda nos a traha riba e e team building den den e organisashon. Awor despues ku apesar bo kana tur e trayekto ei, na momento di formamentu di lista bo ta mira tòg ku kada hende tin nan ambishon. Kada hende ke mira nan riba un un posishon ku nan ta kere ku nan por duna un aporte a traves di e e vehíkulo kual ta Partido Nashonal. Anto mester a splika tur hende, ok, abo komo lider bo no por komplasé tur hende. Esei ta esei ta un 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 echo. Pero bo tin bo vishon si kiko bo ke logra ku e organisashon. Anto esei bo mester hasié konosí na tur hende ku ta dispuesto pa duna nan kontribushon pa nos yega na e punto final kual ta nos kousa pa duna pais Kòrsou un mihó futuro. Anto na kaminda bèrdat nos tabata tin hende ku no tabata mira e mesun direkshon ku nos pero nos a sòru tòg di manehá e totalidat ku E mira ku nos tin kual ta ban traha, awor aki no ta nos ta importante, no ta ami komo lider tampoko ta importante, pero te kousa ta importante, te kousa ta pais. Anto einan nos por a nos por a konektá ku otro ku na final nos tur a bisa ok ban p'e kousa. Otro otro punto, e e kurason nashonal di antes Paso ya e no ta forma parti mas di gobierno, e corazon y señor a yam'é por ta e causa, e corazon di antaño no ta e mesun corazon di awor. Esey no ta trece problema pa hendenan cu ke regresa cas bek? Sorry, mi no a comprende bon e pregunta. E corazon di antes no ta mescos cu e corazon di awor ki mi a comprende, pero e pregunta mi comprende. E pregunta ta e nacionalistanan semper, e nacionalistanan di, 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 di pura cepa, nan ta mira e partido nobo nacional di awor mesun cu esun di antes of ya tin e cambio? No, nan ta mira cu nos tin cu bay p'e cambio. Nan ta mira cu um, nan mester duna nan aporte pa ban p'e cambio. Dicon nos mester ban traha riba e, e Pero no seme e team di relevo. E si bo mira e nacionalistanan ku nos ta yama e nacionalistanan di pura cepa, si nos mira kòrda bon Partido Nacional ta un partido di 72 aña di existencia. Ke men di hopi di nan no por duna nan aporte manera nan tabata dun'é den pasado, pero e meta, e motibu di ser a keda mesun kos. El a pasa tempu, pero e ta keda mesun kos, pasobra e loke ku a lanta e partido p'e, kual ta duna hende e posibilidat di para riba nan mesun pia, ainda ta vigente. Anto dus yora nan ta konsiente ku nos mester ban p'e kambio, i e loke ku ta grei ta nan ta dunando nan aporte, nan ta traspasando nan konosementu, esnan ku t'ei i ku por hasié ainda. Na teoria, ami kier hasi e pregunta, e baimentu bek base mester a yega kaminda ku e e ròl di e trabou di dòkter ku a no a yega na su kulminashon, ku tin di kontinuá i kaba e trabou einan. Ki bo por bisa mi? Exactamente, doctor a cuminsa cu e e reto, el a cuminsa cu e trabou, el a planta e fundeshi, pero nos no a yega, nos a mira cu a traves di e 72 añanan tabata tin diferente momento cu nos mester a hala atras, entrega parti di loke cu e lucha mester tabata ta pa N'e momento ei motibunan ku nos ta kere lo tabata mihó p'e pueblo. Pero ef e meta i e lucha ta ketu bai, e ta eksistí. Anto yora e Partido Nashonal ku tin e fundeshi, ku tin e konosementu i tin e legato i tin e obligashon. Di sigui kana den e pasonan pa un dia nos por bisa nos komo yu di Kòrsou mester por wak otro den kara i karga nos propio outonomia. Esei ta e final ku nos mester yega. Anto mientras tanto nos ta keda forma nos hóbennan paso un kos a bai pèrdí. Anto durante di e kursonan di formashon ku nos ta tin pa hóbennan, hóbennan no tabata konosé e historia mes di dòktor. Nan no a hañ'é. Nan no sa kiko doktor ta para p'e. Pero ora bo tabata mira durante e kurso, nan a haña mas hamber pa informashon. Nan a haña mas hamber pa haña konosementu. Anto esei a trese kuné ku nos tin e grupo di hóbennan ku ku a drenta partido a hinka nan skouder pasobra nan ke sa mas. Anto e gru e kursonan di formashon ta sigui kaminda nos ta sigui forma pasobra un hende ku ta formá por pensa pa su mes i por tuma desishonnan sano. Señor a menshoná algu algu bon, e e e hubentut, e formashon. Pero esei mi no ta wak nashonal awor, mi ta wak un dje ministerionan tambe ku ya señora a menshoná. Mi ta tende tambe hopi bia duna e hóbennan un chèns, e formashon. Pero siendo un partido, un partido so tin ku duna e señal na e formashon. Tur partido, tur hende sa ku tin enseñansa. Si na skol e hóbennan no sa di nan propio kultura òf polítika, mi ta kere ta duna maskapei ler na skol, ta imposibel nan taña interes polítika. I kon bo ke forma un hubentut pa drenta polítiko, pa drenta polítika òf pa hasi algu pa nan mes pais. Esei ta straña mi dos kon señor ta menshoná awoki e formashon, anto e hóbennan ta mal informá òf ménos informá. Wak, e hóbennan no tin informashon, manera nos tur sa na skol nos ta haña, nos no ta duna nos hóbennan nos propio historia. Hopi bia nos ta haña nos historia, pero nos ta haña historia di Hulanda, nos ta haña historia di tur parti di mundu, pero no ta duna historia di nos propio hendenan. Awor, si mi por interrumpí, señora, awel ta ta un pais frakasá. Si bo no ta enseñá bo mes kultura, bo mes pais, ta unda bo ta bai? Bo por siña un pais Kòrsou a di China anto bo mes no sa nada di bo mes. No, no, mi kambia e pregunta, pasobra e echo, ami tambe ta kere fuertemente ku Si skol no ta hasi ta un politica ku esnan ku stima Hulanda a zorg pa den nos enseñansa nos no tin esaki, anteori e responsabilidad serka bosnan ta ta mas grandi pasobra bosnan mester a tuma over un recapacitacion di yuda nos hobennan conoce nan historia. Conta nos con e trayecto a bay. Bon, wak, e ta un responsabilidad di Partido Nacional for di su inicio, e ta tin como responsabilidad di educa e pueblo. Pasobra doctor a indica for na cuminsamento ta cu educacion bo ta bo ta libera un pueblo. Nos no mester lubida cu nos tabata un pais colonisa, cu ta p'esey hopi bia ta ta e enseñansa di bo colonisador bo tabata haya. Dicon? Na momento cu bo E enseñansa ta un arma masha fuerte mes. Na momento ku un hende por siña pensa pa su mes, no, e ta tuma desishonnan balansá. Pero si bo keda siñ'é i keda doktrin'é den e direkshon ku bo ke, bo por manipul'é masha fásil mes pa asina e keda tuma desishonnan ku ta kumbiní abo. Anto, Partido Nashonal ta konsiderá ku un di su responsabilidatnan ta formashon. Bo ta mira atraves di tempu, ora nos a repasá e e 72 añanan di partido, den kuminsamentu Kas di Pueblo di Partido Nashonal tabata e sentro di formashon. Despues di tempu bo ta mira ku e ta esei tambe a bin kai atras pasobra nos a bin para ketu riba e formashon intelektual so. Anto yori nos a lubidá ku bo tin ku forma. Bo hendenan i vooral den politica, paso si bo ke pa hende por haci un bon trabou, por goberna bo pais bon, esey ta nifica bo mester dun'e aparte di su conocemento intelectual, e mester tin un bon fundeshi, sali for e cas anto banda di dje bo ta form'e politicamente cu e conocementonan di ideologia cu e partido ta para p'e. Dus Partido Nacional ora nos a cuminsa bek dos aña pasa nos a indica ok esaki ta e rumbo cu nos tin cu bay bek, anto nos a bin ta cane dos aña largo y nos ta mirando e fruta, bo ta mirando. ku dia pa dia den e e e kursonan di formashon mas hóben ta bin. Anto te ku pa e motibu di e pandemia aki, kual nos ta haña un lástima, nos mester a minimalisá e gruponan di formashon, anto parti nan den diferente sekshon. Ke meni awor ki un grupo a kaba di terminá, nos a duna nan un sertifikado pa nan sa ku e loke ku nan a haña ta tin tin kontenido, e ta e ta un base pa nan por sigui. Anto awor pa nos sigui ke Otro grupo ku tambe ta kuminsá ku e parti di kuminsamentu ta sigui avansá pa asina nan por krese den e arena polítiko. Ami, ami ta gusta yama tur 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 punto um, a base di loke señora Larmoni bisa, nos a wòrdu indoktriná i Kada partido polítiko tambe tin nan in, eh, indoctrinacion. Eh? Nos tin ideologia, nos pensamentu, sí. nos idea, nos reto. Tesei te caminda. Awor, sí. a, a base di kiko, señora Lagoni, por uh, duna nos e, e punto di vista ku, ku, ku e, e Partido Nacional ta esun mehor? Ok, mi por, mi por bisa a base di e, e siguiente puntonan aki. Partido Nacional di Pueblo ta un partido ku a lanta ku un, un vision, el a lanta ku un kousa. El a lanta ku e kousa pa esnan mas humilde den, den, den bo komunidat haña un bos. Esei tabata ta e motibu mas prinsipal. Nos pueblo mester haña un bos. Na momento ku a duna bo pueblo un bos, Un di e kondishonnan tabata ta si pa nan por ehekutá e bos mester forma nan. Partido Nashonal no ta un partido ku a lanta solamente pa bai un elekshon, anto despues di e elekshon ku e resultado e no a gust'é, bo no ta mir'é mas. No, nos a bira parti di un struktura den e pais. Mayoria, mi ta tribi di bisa, mayoria polítiko, pa un gran parti, kasi 90% di polítikonan na Kòrsou a pasa den e skol di Partido Nashonal. Partido Nashonal ta mas ku un partido polítiko. E ta un e ta un fundeshi asina fuerte ankrá den bo pais ku bo no por papia di polítika sin bo papia di Partido Nashonal. Pasobra ta ei nos a sòru pa e formashon. Dus, dikon bo tin ku vota pa Partido Nashonal? Pa nos sigui forma hende ku representashon den gobièrnu. I sin representashon den gobièrnu e e meta a keda mesun kos. Nos tin ku sigui forma. Ta p'esei mi ta bisa, dikon bo tin ku hasi eskoho? Partido Nashonal tambe ta un partido ku ta trese e balansa. E ta trese balansa entre esun ku ta wak e parti kapital so, ku esun ku ta wak e parti, laga nos yam'é, populista so. Nos ta para mei mei paso tur dos tin mester di otro. Mester e parti kapital pa yuda bo ku e parti sosial. Anto tur dos mester ta den balansa. Bo ta mira awor aki, dor ku e no tin balansa, bo ta mira ku ta un grupo so ta bai dilanti, anto e masa ta keda tras. Ta p'esei Partido Nashonal di Pueblo. So nos ta un partido di pueblo. Esei ta berdad. Señor a bis'é bon tambe, um, ku e mester ta, ta, e mester tin un fundeshi. I siendo tambe o konosiendo un poko di, di, di e, e politika di, di Kòrsou, semper ora un hende menshoná un partido, semper un, e, e, e habitantenan ta menshoná un nòmber. e lider. Toch, si nos ban den pasado di Partido Nacional, nos ta bisa Dòkter D'Agosto Gomez, pero hopi di nos no a biba den su tempu. Despues nos ta haña nos ku ku Juancho Everts, despues nos ta haña nos ku Maria Liberia Peters, i awor nos tin señora Ruthmilda Larmonie. Kon señora Larmonie ta bai marka e pauta pa Nacional haña e nomber tambe di e lider señora Larmonie. Paso ya si un hende menciona señora Maria Liberia Peters, tur hende sa caba kico ta kico anto cuanto tin. Pero awor señora Larmonie tin cu bay haci tur e trabao di tur e historia pasa pa ban den futuro. Con señora Larmonie ta mira e reto aki pa Partido Nacional? Bo sa, na momento ku mi a aseptá e reto, mi a bisa tambe, mi ta kanando den pasonan di lidernan grandi pa e ku a nifiká hopi pa pais Kòrsou. Lidernan grandi. Des, esei riba su mes ta un reto. Eksakto. Pa bo por pa bo por trata na mantené legado di Partido Nashonal. Dus mi ta kere ami lo karga e reto ser e hende ku mi ta. Mi no por ma bisa kada lider tin nan fortalesa, kada lider tin nan nan manera di liderá. Anto ami tambe tin mi manera di liderá. Dus mi ta kere mi ta Mi ta karga ku e prinsipionan di e organisashon, mi ta sòru pa e organisashon ta un organisashon pa bira e organisashon stabil bèk, ku aki un par di tempu, pasobra ami si ta kere den forma i sigui kana bai, mi no ta mir'é den un un life un life laga nos bisa ku henter mi bida awor aki mi tin ku keda ta hasiendo loke mi ta hasiendo awor aki, mi ta kere. Ora kòrda riba Ruthmilda Larmonie Cecilia den futuro, lo kòrda riba e lider ku a bini, ku a unifiká, ku a trese e pas interno bèk den e organisashon di PNP, ku a unifiká e partido bèk i a pone e partido bèk den Parlamento di Kòrsou. Asina mi ke pa nan keda kòrda mi persona. Nos no ta tende Ludwig. No, mi ta tende. Basa, abo ta skucha mi? No, sí. Escucha tu rende bon. Awor rato nos ta tin un problema chiquito ku e live riba Facebook no bai, pero awor sí eta eta on, ke disir tin cierto cosa nos lo resumí. Nos van Pero e, e komunikashon ta hopi mal, e ta hopi ke tin hopi ruis den dje. Si esei ta banda di abo, pasobra laga mi check riba Facebook kon e komunikashon ta. Sí. Mi ke ku señora Larmony ora ora um, nos ta papiando, señora tin ku dempel e mic. Ah, sí. Mi ta mi ta dempel, mi ta dempel. Ok, ok. Uh, ke si nos bai pa un kantika di un je Ah no, no bai pensa ki prome. E suma total. Mi ke konosé Entraña di pasado, Comprendé ta ken nos ta. Scohe hunto un rumbo nobo pa abo cu mi avansa. Banda di tambú, seú cu tumba, impulso nobo bon stiwá. Nos ta prepará pa subi barku, nabegá kualke laman. Segun ta karga hende i balaster, sigui pulu e pepan, e diversidat humano ta balansá e barku pa nos resistí orkan. Sí, nos tin di resistí orkan pasobra ta un kantidat di kos. Señor Larmonia, bo yega bisa bon kla ku nos no tin tempu pa bai, nos no tin yen kara nobo ku promesa nobo. Anto ami tin bia ta manera mi ta mira nan den nan programa di radio ta habri un buki Saka serie di teorianan, sea pa desviá nos atenshon òf pa konsentrá nos riba kosnan utópiko ku ta proba ku nan no tin e e e e e sabiduria. Pasobra ora bo no por drenta via di tera ku laman, anto bo tin di sali ku parashut bin baha den e den e situashon pa bo solushoné. Komo esnan ta mira Anto ora mi ke bo kuminsá drenta ku mi un pa un den e kandidatonan, ken nan ta, anto nos ta komentá riba kada un ku bai aparesé. Abo ta number un riba lista. Number dos. Ta Ornelio Ket Martina. Ket Martina den e último elekshon tabata ta number dos riba lista di Partido Nashonal. Ket a fungi komo minister pa Partido Nashonal di Pueblo Como Minister di Husticia, Ket den su bida diario tin su propio bufete di abogado, e ta conoci como un abogado. Dus esey ta Ket Martina y ta un nacionalista di di di. Ey, a kai afó. Sí, señora. Sí, sí, Señora Larmonia a kai afó. A kai afó. Ok, de nada, nos ta sigui. Number 2 tabata Ornelio Martina. Ja, esei a keda na di Sí, di abogado di Kòrsou. Esei, bo sa algu mas di dje? Ami no sa mashá di e number 2, señor. No, Ornelio Martina e ta bin di su tradishon di su tata, no. Su tata tambe ta nacionalista. Abogado. Ok. Abogado, pero tambe ex-gezaghebber. Hende di pueblo, no? Hende di ora di carnaval, nan ta te presente, e ta ta baha den, anto e ta para, que en paz descanse Ornelio, e ta para na na Yopi ariba y nan nan baha y nan nan baila. Yopi Barbero of otro Yopi? Exacto. Sí, señora Larmonie, bo ta back, contami. Sí, mi ta back. Sí, mi, Number 3. Number 3. Number 3 ta um, Sheldry Osepa. Tampoco no ta un desconocido en política. Sheldry um, tabata di e último diputado di asuntonan, vamos a llamar, algemene zaken di gobierno di Kòrsou, ku a yuda tra, a traha den e, e switch pa bai pais Kòrsou. Despues, Sheldry a bira minister plenipotenciario pa partido MFK na Hulanda. Despues di esei e tabata riba lista di MFK, despues el a retirá for di polítika. Mi persona na momento ku mi a bira lider, a kuminsá buska for di dos aña pasá, mi a kuminsá buska kandidatonan ku mi ta kere ku por duna un aporte pa nos por ban traha pa duna Kòrsou bèk e lugá ke ta ta meresé. Anto mi a aserká Sheldry Osepa, kual a disidí di ban e reto huntu ku mi. Mi ta sumamente kontentu ku el a asept'é. Anto yora nos ta ban pa ban traha, pasobra Sheldry por drenta parlamento awe i kuminsá traha mesora. Sí, anto un punto importante di Sheldry ta, fuerte. Sí, un punto clave di Sheldry ta ku Sheldry Osepa ora e ta ta gevolmachtigde minister, minister plenipotenciario, ora gobierno a cambia, nan a pidi e pekeda tambe, ta nifica cu nan a mira un un imparcialidad no mara na politico sino na sirbi pais. Y nos sabi tambe den e diferente manifestacionnan cu ta tin caminda a duna señal pa gobierno, cu gobierno tin di haci cierto ahustenan, e tambe tabata tei sin ta forma parti di un partido, anto ta keda nada mas ora nos combersa cune pa nos pone ora cu nan invitele pa e bin papia, e di cu nan, bo sa sa kico? Laga nos toca e cantica di Rudy Plata, anto henter e 1200 hendenan e a canta hunto cune, pero tambe el a bin den diferente programa ta duna informacion pa mustra cu mester bin un cambio. Anto, segun mi segun nos bay den lista, den nacional nos ta mira un cantidad di hende cu a keda activo, cu a keda bisa loke ta robes ta robes. Pasobra bon, nos tin e tradicion na Kòrsou cu nos a yama rubber stamp, cu loke ta malo ta bira bon y loke ta bon ta bira malo. Anto, pasobra bo ta parti di partido, si no ka manda señalnan cla cu solucionnan pa gobierno caminda gobierno a ninga di scucha na voz di pueblo. Ban pa e siguiente number 4. Number 4 ta e hoben Gwendel Mercelina. Nos tur sa Gwendel Mercelina tampoco no ta un cara nobo den politica. Den pasado el a figura number 2 riba lista di Un Kòrsou Hustu. Gwendel ta un di nos hobennan prometedor. Nos tur sa ku Gwendel tin un konosementu di politika amplio. E ta na kabes tambe di e grupo di hobennan di Partido Nashonal. Nos ta mira un futuro hopi grandi den Wendel su karera politiko. Anto nos a kuele pa pa sigui formele pa asina ki aki kuater aña Gwendel ta kla pa nos hasi e benta den Laman Gancho. Nos ta kere ku nos tin ku traha riba e tim di relevo. Sí, anto Wendel ta un di e personanan ku a forma parti di tim pa pusha kandidatonan na Europa, na Hulanda, pa drenta Parlamento di Benelux ku éksito. Significa e sabi kon ta maneha e parti di komunikashon, pero tambe di posishonamentu i konvensimentu. Nos ban pa number sinku, Elvi Gerard, otro persona. Number sinku, Elvi Gerard no tin mester introdukshon, nos sa ta un di nos palankanan Den banda riba i no banda riba so, na Kòrsou tur kaminda ku tin inhustisia, Elvin Gerard ta sali e ta atendé. Dus Elvin Gerard ta laga nos bis'é, nos lema Kurason Bèrdè, ba mira Elvin Gerard para un hòmber ku ta traha. pa hustisia sosial. Anto esei ta Elvi Gerard. Sí. I e ta sali na interes, mi ta para djafó mi ta wak, sali na interes di esun ku ta wòrdu perhudiká bes tras bes, sea ta banda abou o banda ariba, bes tras bes, anto hende nan sinti nan ta haña nan ferfelu, pero ta hende nan sinti nan ku sa unda e problema ta, ku ta skucha den e problema pero ta aportá solushon tambe, esei nan tambe. Exactamente. E ta kla pa drenta. Exactamente. Si bo mira no e e e prome e prome sinku personanan ku mi a menshoná Tico ta hendenan ku ta trahadó, no ta hendenan ku mester bai proba nan mes, ta hendenan ku nos por drenta parlamento mañan Dios ke i kuminsá traha. So mi ta kere enton esei ta loke ku ku e vishon ku nos kier a logra ta drenta parlamento pasobra nos ta bai un elekshon parlamentario, drenta parlamento traha na bienestar di e komunidat. No ban sinta awor nos ta bai buska tempu, awor nos ta bai kuminsá wak, no, nos por drenta i kuminsá hasi e trabou na nòmber di pueblo. Anto mi a mira bo lista ta aparesiendo, segun ke ta bai aparesiendo, el a pone mi kòrda Wega di beisbòl no, bateadornan na base no a bin bateador number un, number dos, number tres, number kuater, number sinku. Awor e pitcher por disidí e ta bolia number tres, number kuater ku number sinku i ora e base ta yen. Anto bo sa saka den number seis e siguiente bateador ku ta yega ku ta Corin Jaun Genaro. Genaro. E pitcher mester. Pasobra ata otro bateador formal den organisashon. Exactamente. Esei ta bateador designá tambe? Ta bateador designá tambe. Ke men no ta bateador, ke men bo no por, bo no por disidí di hasi wega di bolia unu kere bo ta yena base bo ta saka double play. Si bo ta yama bo bek atrobe na number seis ku un bateador atrobe ku ta hise bent'é for di den stadion. Pasobra Corinthia un Genaro ta un organisadó di di primera ora. Ora bo benta su nòmber so tur hende sa kiko ta para p'e ta trahadó. Anto e bunita ta, bo sa, ami ta kere den trahadónan sin ta buska gloria personal. Traha p'e kousa, drenta, kuminsá move. Pasobra e kousa ta importante, nos tur sa ku nos tin ku ban traha. Dus Korinki nos ta ban kore kore e reto aki ke men nos tumba seis tambe ta ranka nos ta e ranka ranka. Anto ami ta wak e orinan pasobra mi ta den forma kritiko ta wak e komposishon di e lista anto un dje kona ku mi ta wak ta ki konekshon di trabou tin den e kuadro ei pasobra ora bon kultura e un moketa masha grandi mes enseñansa e un moketa masha grandi mes. Exactamente. Nos ta mira den bosan ball game tambe un persona ku ta mará no solamente na kultura tradishonal pasado, sino pasado, presente i proyekshon pa futuro, ku ta kandidatonan fuerte pa reenfoká e kultura di e pais akinan den e direkshon ku pueblo su dignidat ta bin bèk. Ke bo por bisa mi? Sí, pasobra den nos den nos seshonnan di di organisashon nos ta nos a papia nos a para ketu masha hopi mes n'e aspekto kultura. Dikon? Nos ta haña hopi bia ora nos ta papia di kultura nos ta papia di kultura den den enge zin manera nos ta yam'é. Nos tambú no. Kultura ta surpasá tur barera. Kultura ta kuminsá for di na momento ken nos ta komo hende. Kon nos ta hinká den otro, kon nos ta ta komuniká ku otro, kon nos ta ta kumindá otro. Anto nos ta kere ku na momento ku bo para ketu i atendé ku e kultura, hopi di nos retonan nos ta atendiendo kuné. Nos a mira kon ta bin ta atendé ku ku e e ser hende yu di Kòrsou. Anto bo ta mira ku mester bin un kambio den esei. Anto nos a bisa ok, nos ta papia di enseñansa, pero no enseñansa e parti intelektual so, un hende sin un kultura tampoko no no ta por stima su pais, e no ta bira patriotiko, dus nos tin ku ban forma nos hendenan patriotiko. Anto yora si un hende ta patriotiko outomatikamente e ta lucha pa su pais, outomatikamente e ta traha pa su pais. Anto nos a pone e balansa buskando e e konekshon entre kulturistanan ku tin e kultura den e e sentido amplio. I nos tin profeshonalnan den e parti di enseñansa tambe hopi tòp den partido. Mi tin laga mi bai bek na e number uno, na e baron ketu pasobra bèrdat sta ku a bin for dje tolda Pueblo Soberano, pero nos ta kòrda ku nos diferente managernan den beisbòl ta pa nan prestashon ta buska nan pa guia otro ekipo. Enton mi ke para un ratu ketu seka bo e echo ku bo a hasi e movida ei. Ora bo a hasi e movida einanan den e ser hende manera abo ta, den e konvikshonnan ku bo ta, bo haña e tereno kompleto pa traha ku mas libertat den Partido Nashonal di Pueblo? Sí, m'a haña henter e support, m'a haña espacio, m'a m'a indica fo'i na momento ora m'a drenta un meta mi tin, ami ta kere den dignidad di hende, punto. Esei ta mi principio, na momento cu cu mi ta kere den un causa mi ta bai p'e. Mi por bisa cu Partido Nacional a ricibi mi cu cu man habri, nan a duna mi espacio, m'a traha, Tin kaminda ku nan ta kòrda mi ratu ratu ku ta den un partido polítiko, ku den polítika kisas sierto aktonan tin ku sosodé un tiki diferente, pero ami mi punto di enfoke ta hende. Na momento ku bo duna un hende su dignidat, esei nos ta yamá p'e. Nos kada un ta traha konforme e semehansa di di nos Kreador. Anto nos tur tin e mesun derecho, e mesun nos tur mester tin e mesun posibilidatnan. Awor, nos tin realidatnan di bida tambe. No ta nos tur a nanse manera nos ta bisa den e mesun kuna, pero si pais mester sòru tin tin e struktura ku nos tur por logra nos metanan, nos tur por biba un bida uno saludabel, nos tur por biba un bida digno, nos tur mester por hay un trabou, anto biba na nos nivel pero den un totalidat i wòrdu respetá komo e hende ku nos ta. Dus partido duna mi espasio pa traha, m'a traha i mi ta mira ku si bo bai wak den den e ideologia bek di Partido Nacional m'a fit completamente den dje, pasobra esei tambe ta Democrata Cristian, tur kos ku bo hasi bo tin ku hasié pa e hende. Anto einan nos por a yega bek, nos por a konektá, pasobra semper mi bida m'a biba konforme prinsipio di doktor, no hasi ku hende loke bo no ke pa hende hasi ku bo. Punto. Anto si bo ta sali for dje punto di bista ei, Automáticamente bo ta tene cuenta cu derechonan di hende. Sí, anto recién ta trece mi na e pregunta y e preocupacion cu eigenlijk mundialmente tin, no? Mundialmente tin un... Wat hij dico? Sí, mi di mundialmente tin... Hallo? Sí, sí, nos ta tende, mi ta tende, señor. Ah, tende mi? Sí, mi ta tende. Okay. Mundialmente tin un desatisfaccion total di A mi señor no tende bos nan, p'esei. Ah, no, señora ta tende mi awoki? Sí, awoki sí, sí. Ok, Tico, Tico, bo ta tende? Tende mi, sí, mi ta tende bos nan. No, Tico. Ok. Ti, um, señora Lagoni no ta tendendo Tico. Daar bai. Ok. No, mi no tabata tende Tico, no. No, no, no ta nada. Pero mi tin algun pregunta pa señora. Um, señora ta bisa um, e hende ta central. Eh, toch? Sí. Y nos ta yam'é tambe de mens ta central. Pa mi, tur partido, hasta bo próhimo, ta e hende. Y, y no tin mas. Y, y tur partido lo menciona esaki tambe. Lo mi tende tambe di diferente otro político ku nan ta bisa ya e hende, e hende, e hende. E hende nan mester di e hende pa e voto. Sin e hende bo no tin, sin e hende bo no tin nada. Y na mi parecer, Tur politico cu bisa tambe e hende ta central, mi ta bisa ya, automaticamente y indudablemente. Paso si bo no trapa e hende, ta mañan ta e mes hende ta tumba bo, toch? Y asina sosode cu Nacional, si nos a mira Nacional creciendo u un partido stabil cu a para caba na nada, y awor ki mester lanta e partido bek, tiki tiki p'e cuminsa cana. Dicon señora tambe ta menciona t'e hende? No ta e hende so, toch? Wak, mi ta mi ta bai bek ku bo na kuminsamentu. Bèrdat tur hende ta bisa e hende ta importante, pero ami hopi bia mi no ta wak kiko un hende ta bisa. Mi ta wak hende su aktitut, su akshon. Paso ta einan bo ta sa ku loke ke ta bisa ta konkordá ku loke ke ta hasi. Paso bo por bisa mi yen kos, pero den práktika mi ta mira ku tur loke ku bo ta bisa mi ta keda solamente na papia, na abladuras. Ta p'esei ami no ta kere den den papia papia, mi ta kere mas den hasi. Ok. I kon señora ta mira un polítiko ku ku no ta papia pero ta parti kos? Paso e tampoko no ta papia, e ta hasi, e ta duna. E tambe ta e hende ta sentral? Sí, no, pero depende. Si bo ta duna un hende kos pa duna, depende ku ki meta bo ta duna. Si bo ta duna un hende kos pa bo propio benefisio, anto bo no ta dunando nun hende nada di kurason. E hende ta un instrumento pa bo. Atrobe mi ta bisa depende, e ta keda atrobe depende e aktitut i depende e mira kiko e hende ke logra. Pasobra Sí. ora bo ta traha pa hende no, abo no mester tin ganashi afó. Fo'i ora mi ta traha pa un hende anto e tin un ganashi personal pa mi, mi ta hasiende ku un meta. Awor, pa mi por hasié, mi bin bèk un ratu loke meneer Piqueur ta bisa mi, sí, mi mester dje hende pa e vota pa mi, sí, Mi ta pidié pa e duna mi su konfiansa pa mi por hasi e trabou p'e. Pasobra sin su konfiansa mi no por hasié. Mi por hasi trabou p'e, ma trabounan boluntario. Nos a hasié el hopi aña. Pero ki ta pasa? Pa bo por nifiká algu konkretamente, pa bo por hasi e kambio, e switch, lastimamente ku bo mester ta den gobernashon. Dikon? Paso nos ta mira kuantu organ kuantu grupo sosialnan nos tin den komunidat, pero si nan no tin e sosten òf nan no ta pas den e vishon di gobièrnu, nan no ta yega. Anto ta p'esei bo tin ku drenta gobièrnu. Oke, awor ora bo drenta gobièrnu, mi mester mira si ku e lokenan ku bo ta bisa mi bo ta bo ta konkretisá nan. Anto esei ta mi ta papia over di bo bo aktitut. No bin bisa mi, mi ta mi ta mi ta sòru pa bo pa pa bo haña pan, pero mi ta mira bo maneho ta dirigí riba kibra mi ekonomia. Bo ta komprendé unda mi ta bai ku bo kere mi mester por mira bo akshonnan for di bo maneho. Anto despues mi ta analisá ku an E loke ku hende ke a bisa mi e no ta klòp. Exacto, pero si señora mira e, e, e enseñanza tambe, toch nos ta ban trapa enseñanza. Tur hende mester un bon enseñanza, pero toch a sera, por ejemplo, Fefijk. Ah, un otro ejemplo. Eh, wel, es, esei tambe ta kosnan ku ta contradecir. Exactamente. Si nos ta bisa enseñanza ta importante, enseñanza ta e yabi, mi mester mir'é den bo maneho financiero tambe. Mi mester mira ku den, den mi presupuesto e fondo ta bai pa enseñansa. Anto mi mester mira, ami ta kere na ora bo ta traha, bo tin ku traha ku un, ku un, ku un planifikashon, pone na timeline i pone na res, na resultado. Si no bo no por midi bo mes kada be unda bo ta kana. So si mi ta sinta bisa, si enseñansa pa mi ta importante, e ta yabi tur hende. Pero si mi ta mira ku mi ta kòrta kada bes pa enseñansa, kòrta pa enseñansa, mi ta mira un struktura, mi ta mira ni sikiera e vishon den ki direkshon mi ke bai ku enseñansa. Anto yori mi ta puntra mi mes, enseñansa bèrdat pa bo ta e yabi, e ta bèrdat e arma, òf bo ta bis'el pasobra e ta zona bo? Sí, anto yori mi tin e pregunta aki pa bo. Bo ta tende mi mihó aki? Sí, awor que sí mi ta escucha Tico. Ok, hasi un, un hocus pocus pas. Laga nos ban ku number 7, Lisandro Sencha. Sí, Lisandro Sencha ta un nacionalista, bia pas, I am, den eleccion 2017 el tambe el aparece riba lista di Partido Nacional, e ta un di nos trahadornan incansabel den partido, dus ku, ku uh, Lisandro riba lista tambe, awor ke ta fungi como tesorero di bestuur. Anto yo rei uh, ku Ruisandro den e, den e bus, so nos ta yama, nos ta yama e lista di Partido Nacional un bus. Sí. Un bus ku tin diferente sia. Nos usa den un bus ku tin diferente kaminda di sinta. Anto, ta importante riba kua di nan bo sinta, ta importante e direkshon ku e bus ta bai. Dus Ruisandro tambe ta den bus ku nos, na number 7, i nos sa sigur ku Ruisandro tambe ta un trahadó inkansabel. Señor ta duna un bon anekdote riba dje. Un bon anekdote tokendo dokter e e partido ta un un bus. A mi semper loke sa ta ken ta e chauffeur. Paso te te ba nos e direkshon. De chauffeur sentado dilanti aki. Ami ta e conductor de e e e bus, anto ami ta corrié, anto ami ta hiba tur hende den un direkshon. I tur hende kumpra e ticket pa bai den direkshon. Esei ta importante. Sí, tur hende ta drenta den, anke ku nan ta riba lista o no, nos ta drenta den, mi ta kore bus den un direkshon mi ta bai. Anto e direkshon e tin fecha, anto e tin lugá kaba ku einan nos ta kore bai. Ok, mi pregunta siguiente ta, bo sa bisa ku bo sa tin diferente Ekipo di trabou ku ta traha. Bosan tin un ekipo di trabou ta vigilá e desishonnan lihé ku ta wòrdu tumá awor aki nan kaminda nos no tin tur informashon di dje, pero ku ta kondishoná e forma di traha di kualke partido mas adilanti? Sí, tur djasabra mainta di dies or pa un or partido ta nan se yama nacionalistanan ta bini huntu, anto e denan nos ta sinta nos ta analisá tur loke ka pasa e siman tras di loma, anto ki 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 direkshon nos ta kue, ken ta haña e tarea pa traha komunikado, ken ta haña tarea pa reakshoná riba esaki, ke men nos ta parti e trabou, pero tur djasabra mainta, eigenlijk awor ke mi mester ta den e think tank, nos tin tur hende ta bin huntu, anto enanan nos ta debatí pa nos sali i analisá tur loke ku ta pasa. Djasabra mainta pasa dilanti kai pueblo bo ta mira kon yen e kas ta. Ok, anto e pregunta siguiente ta, den e desishonnan ku ta kai awor aki nana, kòrda bon, gobièrnu ta fasilitador di tereno, erfpacht, fasilitador di e pèrmitnan, pero nos a mira tin un deal nobo ku Sandals, anto e doñonan ora nan ta bai firma ku Sandals a bisa gobièrnu tin un parti pa hasi. Awor nos sabi ku Santa Barbara a haña tax holiday, òf no? Awor e pregunta ta, Nacional lo bay defini mas transparentemente kico ta tax holiday, ken ta hañele y ora bo ta usa e instrumento eynan ki beneficio pueblo mester haña for di dje? Sí, wak, un di e un di e puntonan hopi importante ku Partido Nacional a pone asina haltu den su bandera ta transparencia. Nos ta haña ku awor aki no tin transparensia at all na Kòrsou. Anto esei nos a bisa ku nos ta bai draai esei, esei ta para haltu den nos bandera. Transparensia riba tur tur kos, esei ta na promé lugá. Anto nos tin ku ban definí manera bo ta indiká, ok si mi ta duna tax holiday mester mar'ele na kondishonnan, anto si no kumpli ku e kondishonnan tambe mester mara Kiko ta e konsekuensia? Nos a mira ta hopi bia bin ta duna tur sorto di insentivo pa pa tantu na hotelnan, tantu pa na na liñanan aereo, tantu pa tur otro otro komersiantenan haña haña kondishonnan favorabel pa nan establesé na Kòrsou, pero na final nos no ta mira kiko el a nifiká realmente pa e pueblo. Pasobra hopi bia ora e periodo pasa bo ta mira kiko hende ta hasi, hende ta lanta i e ta bai laga e pais, anto e pais mes no a gosa di e benefisionan. Anto nos tin ekspertonan den kas ku tin ku ban atendé ku tur e partinan aki pa pais Kòrsou haña loke ta tok'é den tur, pero tur laga nos yam'é organisashon. Tur hende ku ke bin Kòrsou, pa nos ta para man abrí, nos mester di bosnan, pero e mester nifiká algu pa e pueblo. Anto esei nos lo bai traha riba dje pa tin total transparensia riba dje. Pa por tin, pa por tin. Anyhow. Señora. Ah, no te chiste di. Exacto, exacto, Pa exacto. por tin éxito. E kwartje mester kai. Señora, Bosan den bosan seno bosan tin un team di batayon di hendenan ku ta konosé lei. Den e teamnan ku ta traha tambe pasobra nos tin di bai studia, ahustá, drecha un kantidat di lei pa e sali na ventaha di nos. Anto nos tin di ban siña òf bai kuminsá un proseso pa nos leinan bin sierto kos importante pasobra je behoort de wet te kennen. Na papiamentu pa den sistema di defensa nos yunan di tera ku a faya tambe tin un bon defensa. Sí, nos ta p'esei nos nos a traha riba un team fuerte pa drenta parlamento. Dikon? Nos ta haña ku den parlamento muchu tiki bia ta bin konseptonan di lei, muchu tiki bia bo ta mira ku ta bin manehonan pa gobièrnunan tene nan mes na kuenta, tene nan mes na dje ku tin ku ta benefisiá pais. Ta p'esei un hende yama mi puntra mi, e di ku mi, oh, m'a mira bo tòg tres ta partido di hurista, mi di kuné sí. E bunita di un hurista ta e por bai tur área, e por bai tur banda. E no nesesariamente ta lei so e ta traha, no nesesariamente ta interpretá, pero e por pensa, e por strukturá. Pero banda di esei nos tin hende riba tur área. Pero un kos sí ku ta importante, den parlamento ta kaminda bo ta trata bo leinan di pais i mester tin e konosementu i e e e ku e aporte ku por duna na loke ku ta wòrdu presentá eidenan. Pero señor ta mira tambe ku e ta bon ku señor ta menshoná un hurista por bai tur direkshon, pero ami ta mira un partido polítiko Bo por tin mil hurista, bo por tin mil doctorandos manera nan ta yama otro partidonan, pero bo mester por goberná i manehá. Esei tin nada di haber ku loke bo studia. Pasobra bo por ta un un hende ku no a studia lei, por manehá, por komuniká bon, ami ta kere asta un payaso manera a sosodé na Italia, e mayaso ta ta mehor gobernante pa Italia. Esei ta kon bo tin di manehá, kon bo tin ku goberná i kon bo tin ku komuniká ku bo pueblo. Esei tambe ta e faktornan i no solamente e leinan. Pasobra bo mester trese e leinan tambe pa bo pueblo. No ta asina, señor Larmonie? Meneer Piqueur a bis'é hopi bon, pero mi ta splik'é dje siguiente forma. E no ta bai pa bo tin un un lista di hende ku título so. So mi no ta kere di esei. Manera ba trece dilanti, pero, pero, pero guarda, nos ta bayendo un eleccion parlamentario. Que meni bo tin cu traer un representacion den parlamento fuerte. Exacto. Bo goberna, bo gobernantenan mester ta hendenan uno na primer lugar pa nos di Partido Nacional cu nan curason mester ta berde pa nan por goberna. Paso e denan, manera meneer Piqueur a trece dilanti, un ta titulo ta conta, ta e curason ta conta. Anto ora bo tin e curason, bo por maneha, bo ta, bo sa cua direccion bo partido ta bay, bo por ejecute. Pero si bo tin hende cu ta wak solamente, ta nos a bisa, nos a focus parlamento. Paso tei mi forsa mester ta. Hopi bia nos ta focus riba ami ke bira minister, ami ke bira kiko, ami ke bira torno. Pero si bo ta minister, bo no tin mester ta den mi, na mi kue un ehempel, bo mester ta den mi prome sinkunan. Exacto. Mi prome sinkunan mi ta focus riba mi parlamento. Anto ora mi ta bai focus riba mi mandatarionan, einan tambe mi tin mas criteria. Paso mi mandatarionan mester ta hendenan ku unu mester tin pa mi e kurason mester ta berde. Si bo kurason no ta berde bo no por ta mandatario pa Partido Nashonal. Dus bo kurason mester ta berde, despues bo mester por maneha, anto bo mester por traha riba resultado. Anto esei ta henter e team. Anto ta p'esei e struktura, ta p'esei nan m'a bisa na kuminsamentu, Partido Nashonal a traha riba strukturá e organisashon. Pasobra nos no ta bai traha lòs man di otro. Ke meni nos a traha e teamnan di trabou, nos tin teamnan di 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 tur área. Ke meni nos tin team sosial, team di tráfiko i transporte, team di hustisia, team di... Anto kiko nos a bisa? Mañan ku Dios ke nos drenta gobièrnu, e teamnan ei ta keda establesé den partido. Anto nan ta sostené tantu parlamentarionan komo ministernan. Anto si dado kaso ministernan o parlamentarionan nos ta mira ku atraves di tempu nan ta desviá for di e direkshon, por yama nan na òrdu tambe. Pasobra e timnan, Abrit? Ma ta un par di kos sumamente interesante, mi ke, mi ke djis para un rato ketu pa mi komprondé bon si ta asina. Entonces nos tene. Ban, ban pa e lista di 8 pa 11 promé. Ban e lista di 8 ta Johnny Isabella, despues 9. Idelgar Sosa. Di Idelgar Sosa, Johnny Isabella aki ta un un trahadó di mil kampaña. Johnny ta ta move shel i tera, e ta move hopi den e área deportivo. E ta move hopi ku nos muchanan den den veldnan. I ta un trahadó inkansabel pa e kousa kual ta desa bienestar di Kòrsou. Dus pa nos, nos ta sumamente kontentu ku Johnny a disidí di hinka su skouder bou di Partido Nashonal i Johnny ta un persona di palabra. Na momento ku mi a wòrdu elegí na 2018 komo lider di partido, Johnny a kana yega serka mi, e di, Señora, bo por konta ku mi? Mi ta kere den señora su vishon, mi a mira resultado di señora su trabounan, anto mi ta 200% ku señora. Anto awe Johnny ta huntu ku nos pa sigui hasi e trabounan na pa pueblo di Kòrsou. Anto nuebe ta Idelgar Sosa. Sí, Idelgar Sosa ta number nuebe, e ta un nashonalista, e tin hopi aña ta ta aparesé riba lista di Partido Nashonal. E tambe ta traha ku alma i kurpa pa e organisashon. Den su bida diario e ta traha na Aqualectra, e ta e ta den sindikato tambe di Aqualectra. Dus ta un persona ku a militá riba diferente área. Numero dies. Numero dies nos tin señora Lisette Jansen. Señora Lisette Jansen ta un un oriundo di Bandabou. E tabata na kabes di di karnaval di Bandabou. E ta den plataforma di Bandabou. Anto ku Lisette Jansen nos ke bai rekonkistá e área di Bandabou. Bandabou tabata un área ku tabata bèrdè bèrdè. Atraves di añanan el a kuminsá pèrdè koló. Anto siman pasá nos a drenta bèk e área di Bandabou. Nos a drenta bèk den e bario di Westpunt. Nos a sinta ku habitantenan. Anto habitantenan a indiká na nos ku nan tur a bin kas bèk. Pasobra na final di dia nan a kere ku e yerba ta ta mas bèrdè otro banda di kaminda. Pero ora nan a krusa e otro banda di kaminda, nan a mira masha hopi yerba maron meimei di e yerba bèrdenan. Pues mesora nan a krusa kaya bin kas bèk. Djesun ta Noy Girigori. Sí, Noy Girigori no ta un nashonalista di pura sepa. Noy ta ta nos por bisa asta Noy su sanger ta bèrdè. Noy tambe m'a topa Noy na 2018 despues ku m'a bira lider. M'a topa Noy, Noy di ku mi, Señora, ami ta un nashonalista mi ta. Ami e kos ku a pasa den Partido Nashonal na aña 2017 a pone ku mi a bai for di Partido Nashonal pero ami di kurason ta un nashonal mi ta. Anto el a bini kas bek anto nos a nos a asept'é ku man abrí. Sí, anto mi ta para na e djesun ei pasobra mi a komprondé ku e djesun hendenan akinan kontrali na loke e tradishon di votamentu ta, ta e 11 hendenan ku ta bai parlamento? Sí, e 11 hendenan ta e 11 hendenan ku ku hopi bia ta nan ta bai parlamento, anto nan ta e grupo ku nos ta bisa ku ta bai ranka e bus ora e yega su destinashon final. E desidentenan ora ku e sobranan. Sí. Un pregunta pa bo aki. Henry Seni ta punta, Bon tardi, un pregunta. Dikon mi tin ku vota Nashonal? Si mi mira kuantu problema i retraso Kòrsou tin den tur área, kon mi por haña garantia ku pueblo su problema lo yega na turno? Mi ta kontestá Henry asina aki, Loke ku Henry ta trese dilanti e tin rason. Bo ta mira un retraso hopi grandi den nos barionan, pero Henry, m'a bin ta hasi un trabou, ami a bisa tambe ku ami no ta primintí e komunidat nada. Un kos mi ta primintí e pueblo di Kòrsou, ku lo mi bai, lo mi hasi e trabou, anto lo bo mira e resultado. Anto m'a hasié, mi ta mi ta mustra bo mi mi trabounan ku m'a bin ta hasi. Na na 2014, sí, 2014, ora mi a oportunidad di drenta gobierno atrobe mi tabata sa ku elekshon ta na 2016. Dus mi a traha atrobe e tempu ei, pasobra ami ta gusta traha strukturá. Mi a traha atrobe mi planifikashon, kiko ta mi meta, kiko mi ke logra. Anto mi a bai trata di atendé ku mayoria di e retrasonan. ku Henry ta trese dilanti. Uno, nos hendenan ku ta kobra ònderstant pa años, ora ki mi mes tin 60 aña di bida, e momento ku mi a bira minister 58, 58 aña largu, mi gobièrnunan a pone mi hendenan para den solo pa tur hende tin ku pasa mira nan riba dianan indiká ku nan ta un yudansa i un sosten di gobièrnu. Den ménos ku sinku luna nos a draai e kos ei ku tur kobradó di ònderstant a haña un karchi di bankomátiko pa nan bai kobra nan nan loke ku nan ta haña òf nan por pen den kualke pakus, den kualke supermerkado. Otro retraso ku nos a mira ta kasnan di pueblo pagabel. Hopi di nos hendenan nos ta mira ku Kòrsou a bai krea un fenómeno nobo di extended family. Pero tin un grupo di nos komunidat ku no por paga e preisnan di hür ku nan ta pagando, ku pueblo ta pidi, ku ku merkado ta pidi. Nos a sòru ku e ku e montante ku ta tin disponibel di traha 134 kas sosial. Awe nos ta mira, awe ora nos pasa, bo ta mira nos yunan di tera ta bibando den e kas, nan a kaba di entregá yabi na esunnan di montaña, falta es ainda esunnan ku tin ku par mas ku tin ku keda kla. Nos no ta primintí, nos ta kumpli. M'a bisa ku ami no ke tur hende ku ta pone promé piedra, pasobra tin masha hopi kaminda promé piedra pone na Kòrsou. Pero mi ta duna bo e resultado final, m'a duna bo esunnan na, nos a traha un par na, m'a trata di plama nan na Kòrsou, a traha un par na Tera Kòrá, a traha un par na na Montaña, tin un par a traha aki nan kaba na Sapaté, tin un par mas tambe ku tin ku bin. Segun mi e banda nos ta yama, mi ta kòrda e bario ku e yama, pero tin un par mas tin ku bin. Atrobe m'a mira ora m'a kana tur kasnan di grandi e deterioro sosial kon nos ta atendé ku nos hende grandinan. Esei tambe ta un área ku tabata hopi tristu pa mira kon e pueblo aki ta atendé ku su hendenan. Anto m'a tackle e área tambe mesora. M'a drenta konstruí un kas di grandinan na Tera Kòrá ku tur, pero tur e fasilidatnan ku un kas di grandi mester tin aden. Nos hasié, e ta poné na tera kòrá. Ke meni, nos a duna tur e kasnan di grandi di kuido tur loke nan ta tin mester. Bo ta kere ku ta tin kas di grandi ku no ta tin wasmashin, un fèn, un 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 frishidèl, un un vrizer, ke men pero ta pero ta mi hendenan bastante ta kuida. Enton nos a sòru di drecha nan tur, yuda nan, duna nan tur loke nan tin mester. Pone generator na casa di grandi. Danki Dios, mi tabata hopi kontentu dia nos ta tin e ultimo apagonnan aki. Pasobra mi sa ku mi grandinan si tabata kuida den mi kasnan di grandi. Dus, dikon mi ta bisa Henry esaki? Eseinan ta djis algun, pasobra tin mas, Henry. Den dos aña di tempu mi a mustra kon bo por bin ta traha. Pasobra mi no a bin den politika pa hasi politika, mi a bin den politika pa traha. Paso bo por tra basta bo tin e basta bo tin e vision y basta bo tin e curason na e lugar corecto. Ta p'esey Henry bo tin cu vota Partido Nacional. Pa mi haya e espacio pa sigui haci trabounan pa bo y pa e pueblo di Kòrsou. Paso m'a mira, m'a bay laga proyecto den pipeline, pero pasobra ta ami a cuminsa cu nan, a para nan. Anto esaki ta tristo. Sí, sorry, a mi ta, a mi ta te, a firma tur e cas di hende grandi na Terra Corai con den mal estado ta y después ma mira e desaroyo cu a tuma lugar y e voluntad pa por a trece cambio den esey. Mi tin un pregunta pa bo, no pa start un polemica, pero un hecho ta cu sali for di e hecho cu asina tanto yu Kòrsou a perde trabou te cu nan ta haña pakete di come, Ku no ta importante p'e e e mekanismo di Ministerio di Asuntunan Sosial i Labor ta bon dokumentá kua ta nos hendenan ku ta bon kapasitá òf ku ta falta training pa nan ta kla pa ora trabounan nobo habri nan por drenta. Anto stòp ku e echo ku yunan di Kòrsou ku tin negoshi. Den SOE ta haña ok pa trese hendenan fo'i Venezuela, Colombia bin ku e nos trabou. No pasobra no ke kompartí ku otro. Nos mes mester dje trabou ei pa nos mes. Kon nos ta hasi? Kon Nacional ta bay hasi? Bon, mi ta kere Nacional i. El a kai afó. El a kai afó. Un pregunta clave, no? Pasobra, ya, ariba cierto momento bo no tin un bista kla te ainda. Ñu hende por a produsí e sifrasnan ku ta bisa esaki ta hendenan ku a pèrdè trabou, esakinan ta hendenan kapasitá, esakinan ta hendenan ku no ke keda traha den e área mas, esakinan ta nos hendenan ku nos tin di akomodá, esakinan ta nos hendenan ku ta kla pa drenta e merkado. Awor ta e vishon mester tin pa mèch esakinan. Pero mientras tanto ta dunando permiso. Titico, e pregunta, e pregunta ku basi bo mester um, dune un parti tambe pa hendenan ku por traha, ku ta kobrando onderstand, ta nan ta promé nan mester sali for di onderstand na e trabou ei. Sí, no. Kiko nan ta keda kobra onderstand, kobra onderstand? Anto mientras otro hende ta bisa, ya, yu Kòrsou nan si ta asina, si ta asina, nan no ke traha, anto mester buska e otro trahadónan for di otro pais. Ta algu ku mi ta haña ku señora Lagmoni tambe por duna un ke otro reakshon riba dje. Sí, wak, mi ta kere nos, wak, mi ta kere nos mester sali for di e punto di bista, laga nos kuminsá na kuminsamentu. Kòrsou ta un isla ku su limitashonnan, no tin ku su ku su kuponan di trabou, su merkado lokal di trabou ta limitá. Dus e ora ei kiko bo tin ku hasi? Bo tin ku sòru pa mayoria di bo hendenan ta na trabou. Dikon? Na momento ku mayoria di bo hendenan ta na trabou, nan ta koperá ku e kasa di gobièrnu, asina ei bo por ta sigui traha pa desaroyo di bo pais. Na, pero bo tambe bo tin ku tene na kuenta ku ta yega un momento ku e poblashon di Kòrsou tin ku krese, mester bin kuponan di trabou nobo, bo tin ku bin ku maneho tambe pa habri, pa laga stranhero drenta, pa nan tambe por yuda bo konstruí i karga e peso di bo pais. Awor, pero si bo tin un komunidat di kual mas ku 40 pa 50% di bo forsa laboral, bo hendenan, bo hendenan no tin partisipashon, bo tin un problema grandi. Bo tin un problema grandi. Ora mi a traha den den SOA, promé ke esei Arbeidszorg, ku nos a kuminsá ku e e lei di duna pèrmit na na dunadó di trabou pa por empleá stranhero, bo ta mira ku e no ta bai no meneer Piqueur pa e echo ku mi yunan di Kòrsou tin un aktitut laboral òf nan no tin un konosementu laboral. E tabata bai mas bien ora bo hasi análisis ta bai pa buska hende djafó pa paga nan bou di pa bo por eksplotá nan. Anto mi ta kere komo un gobièrnu responsabel bo tin ku sòru protehá nan tambe. Pasobra bo no mester por ke pa tin eksplotashon di hende riba bo pais. Awor, nos hendenan mester haña un mester haña e formashon i mester haña e normanan laboral tambe. Esei tambe. Anto mi ta kere esei mester bin di dos área. Gobièrnu a traves di su institutonan mester sòru pa e por duna e kapasitashon na nos hendenan pa nan por kumpli pa tantu e normanan laboral. Di otro banda tambe e dunadónan di trabou tambe tin un responsabilidat pa forma e trahadó ku e konosementu i e kriterianan ku ta importante pa nan den nan empresa. Awor, esunnan ku ta kobra ònderstant, nos tin ku saka nan for di e e kobramentu di ònderstant, forma nan, nan ta e grupo ku tin ku haya e guia pa drenta bèk merkado laboral. Pero mester duna nan un fair chance. Anto bo ta mira ku e fair chance ei nan no ta haya. Ami tur hende mi ta gusta papia kosnan manera nan ta, pasobra mi a bin ta mir'é a traha for di 2004 te ku 2009 na Arbeidszorg i mi a mira e proseso ei kuminsá, mi a pasa dor di dje i bo ta mira ku e hendenan nos mes ta pusha nan den onderstand pasobra nos ta nos ta usa tur sorto di kriteria pa nan lo por bini na remarke pa un trabou hustu, un pago hustu ku nan por kria nan mes i nan famia. Dus mi ta kere e totalidat. E ta mas ku echo ku si mi hendenan no tin no, e ta un totalidat. Si, bo a bisa un punto importante, pasobra bo ta bisa ta pusha nos hendenan den trabou, fe trabou pa understand, pero den enseñansa nos ta pusha nan fe den enseñansa den na kas pa drenta trabou pa pusha nan den understand. Henter e sistema ta korupto, ta p'esei òf e sistema ta putrí? Ta p'esei tin un pregunta mas, Henry Senia. Pregunta masha importante. Mi ta mirando partido nobonan ku tin finansiadónan grandi tras di nan. No ta tempu pa trese reforma pa loke ta trata kampañanan polítiko kaminda pais ta keda años rehen di e finansiadónan aki i p'esei pueblo no ta yega na bùrt pa nan problema ya ku e finansiadónan tin ku saka nan plaka promé, algu hopi grave e kos akinan ta. Señora su reakshon den esaki? Sí, ku Henry ta trese dilanti e tin rason, ta p'esei es un di e proyektonan ku mi a indiká ku ora mi nos drenta den parlamento ku nos ta bin kuné un un lei di finansiamentu di partido polítikonan. Mester ban finansiá partido polítikonan, asina bo ta minimalisá e echo ku nan tin ku buska finansiadónan privá ku ta bini ku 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 nan eksigensianan. Kema loke ku Henry ta trese dilanti ya kaba nos a bisa ku. Sí, pero ta algo evidente, toch, eh, Tico? Ya, sí, ama que, ama que que sei ya ta existi. Paso, tur lo cual sponsor nan ku un partido taya, nan mester limita te saki te saki no sai di sponsor. Bo no por quita esei. Y ta extrañami ku ainda no tin un ley pa controla e sen e, e financiamento di partido político. No, tin un ley, pero awor ke a pasa ta, awor ke a lanta fundacionnan ke sirbi E lei ta kon ta ta wak e partido politiconan, pero awor fe den bullpen, e mesun hendenan ku ta financia e partidonan ku ta den gobierno tambe awor, pero ku no ta kontento paso un ta tin mas kos pa saka pa nan. Paso wowo di tur hende a bai riba e tipo di movidanan aki. Anto a lanta fundashonnan ku partidonan nobo. Anto e pregunta ta, unda e partido i ta hañando su forsa? Number dos, si ta e hendenan ku ta lider di e partido i ta hinka sèn, ta juist e hendenan bo tin di wak bon, ora si nan ke bira minister, pasobra e promé kos ku nan ke pasa ta si nan hipoteká nan kas di doshen, treshen, kuatershen mil euro, ta saka e kos ei for e pueblo mas pronto ku ta posibel, pa e debe ta tapá. Exacto. Huntu ku esei mester bin tambe si ta bèrdat ta ku en bes di ta hendenan nobo ku ta independiente, ku tin konsenshi, bo ta haña ku gruponan awor frontal di interesnan di turismo, di interesnan di orka, di interesnan X ku Y ta forma un partido, anto financia e partido tambe. Anto kita pasa ta, por ta tin hasta un novum caminda, prome ke hende bira parlamentario ku pueblo ta pag'é, ya e ta den dienst, den servicio di e hende ku ta skonde su tras. Anto un por tin hende skonde tras di nos sistema ku nos usa ku ta nan nan ta. Pasobra nos mester sa ta ken nan ta si. Pero PSC, PSC e parlamentario ku ta trahando komo tal ya ta fraudulento, ya no ta, ya no ta eksakto. Pasobra bo no por ta traha pa pueblo. Kada bon bo, bo, bo tin komo ta bisa bo, bo mester hasi un eid na ora bo ta Tin huramentá despues, si. Ya, bo mester huramentá dilanti gobernador. Imposiblemente bo tras di hende ta manda bo hasi kiko ta. Anto esei fe nan, nan mester scha bo. Anto e ora bo mester wòrdu du, du gestraft. Um, asina bo kometé tal uh, fechoria nan. Paso bo no por ta un parlamentario mas. Sí, no, pasobra puede ser esei ta cierto integrante di cierto partidonan no ke yega cerca mi y tin ku lo mi no a invita y tin ku lo mi no invita mas tampoco pasobra mi a mira ku nan ta censura nan mes hendenan y ku nan ta ya caba teniendo control rubber stamp ku ta tei ta bolbe bin. Ke decir di awor aki nan esunnan ku ta scucha na cas den e entrevistanan nos ta bay dunando bosan e ingredientenan con bosan ta logra scrap hende. Paso si e hende ta cobrando sèn awor, si e hende ta den un partido cu bo no sa ken ta financi'é, cuanto sèn el a financia, paso nan a crea un structura otro como fundacion, anto ta basha placa den yen propaganda. pa tuma pueblo hasi, eseinan ta e partidonan ku bo mester deskartá mesora. Kiko, den un entrevista, asina bo kuminsá ku hende, bo ta un palítiko benidero. Kòrda bon, fuera bo nase bo por yama bo mes polítiko. Kòrda bon, ken ku ta por yama nan mes mita polítiko, pero tanten ku bo no drenta ehekutando e planesnan, leyesnan i i i manehá, goberná, pa mi bo no ta polítiko en kuestion. Una bes bo no ta e politico, un simpel pregunta abo por haci na na tur locual cu drenta e programa. Esey ta, ki bo ta laborando, ki bo trabao ta, ki bo ta haciendo? Y fo'i nan bo ta bisa ya, e tramitenan bo ta tuma tres, cuatro, cinco luna sin trabao pa bo drenta politica y bo no sa ainda cu lo bo haña asiento pa drenta gobierno. Kiko lo pasa ora ei? Ta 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 kestionnan, preguntanan klave ku bo por hasi un persona. I Sí, no? mi no ta mira pakiko un hende tin ku bisa no, mi no ta bin den programa. Asina mi manera mi a bisa bo fe bia pasá, indudablemente esei ta krea un idea. Dikon? Pakiko? I ta buta bo bisa, epa, mester tin algu ta pasando. Sí, anto fe ora bo ta bisa, bo ta bese konan diferente, ku bo ta skucha pueblo i bo ta transparente, Bo no por ta den un partido politico cu tin programa di radio, cu tin shen y un propaganda ta pasa, anto bo mester cada un dje tramento dje propaganda ta costa bo dos pa 5000 florin, sin conta cuanto bia ke ta pasa. Ta nifica bo no ke bisa ta ken ta bo tras, bo no ke bisa cuanto sen abo mes a hinca, otro hende a hinca, pa nos compronde ta con endeuda bo ta pasobra lo bo drenta pa bay purba modo di ranke sèn i fe pueblo. Anto, ya komo bo no ta bisele, ami ta skrap, m'a kuminsá, m'a traha un lista no, m'a kuminsá skrap. Nan mi splika bo kon mi ta skrap. Tur e rubber stampnan ku ta na kareda wòki, tur ta di skrap. Nan karera polítiko a kaba. Tempu lo revelá. Den e ministernan, hopi di nan tambe. Awor, talves nan lo representá un elite ku ke tene nan einan komo marionèt. Esei ami no por influenshá, pero ami ya mas krap tur e hende neinanan pasobra nan a proba ku nan no a skucha na e pueblo, no tin interes di pueblo, a gasta masha hopi sèn mes den. Propaganda, reklama ku tur eseinan, si. I a gasta masha hopi sèn mes den nan mes finansiamentu di nan kampaña huntu ku nan amigunan polítiko i nan a duna masha hopi consultant un kantidat di sèn. Awor ami no tin problema ku bo a kumpra bon servisio, pero bo a bende UTS, frakaso. Bo a negoshá pa un kos riba manga di Ajax, frakaso. Bo a negoshá ku Curaçao Plaza ainda na kore bai, frakaso. Bo a negoshá malu ku Veneto, frakaso, na kore bai. Na bai ke sènnan tambe. Ba negoshá ku Aqualectra keda ke sèn. Awendia Aqualectra da bo tres blackout, tres blackout. Pero bo no ta laga ningun kompania ku ta bisa bo mi tin 500 miyon duru duru pa hinka pa kima sushi anto krea energia alternativo mas barata, bo no ta laga nan drenta. Anto mi tin di kuminsá pensa No solamente den e elekshon ku ta bin, mi ta pensa tambe mesora den kon mientras ku bosnan tabata na mando kon ba hasi sigur ku bo posishoná tur bo pionnan pa sigui protegé e interes enanan. Pasobra kasi bo por bisa Aqualectra ta di un partido polítiko. Exacto. Te nan bota. Otro área di un cierto partido político. Anto CPA di un otro partido político. Anto kita pasa ta arriba cierto momento ora un gobierno nobo sinta e ta ñe ke makamanan ku koho den nan den su rosea anto bo ta ñe ku e Bon director pasa nada. den Bon pasa nada mas. Bon Bo pasa tin nada. ehecuta, ehecuta, ate plane, ate firma y bon pasa nada mas. Y Nee. tu trayectoria hopi grandi pa bo bin cambia cos. Pero esey ta pasando tambe. Tur partido político, mi ta bisa tur, eh, mi ta bisa un partido político, asina bo ñabu ta ñabu ku ku financiamento, bo mester e e hepa, ta kiko ta pasando y kiko bo stan ke. Natural, si tin sponsor ke yuda bo, pakiko no? E e free publicity, publicity, bo por duna nan, pero no ku ta bo ta bin manda, sino bo no ta integro. Einan e ta kuminsá. Fuera bo hasi e kosnan ei, bo no por papia di integridat, bo no por papia di sirbi bo pueblo, sino ta pa bo kosnan personal. Ya bo frakasá komo polítiko. Si bo bin pa bo sirbi bo pueblo, si, si no bo por sirbi bo pueblo, bo ta gaña for di na un prinsipio. I si bo hendenan tambe pa bai vota pa bo, bo ta bisa nan ta peki. Hopi bes mi ta bisa. Un hende, bo mes sa pa ken bo a vota. E gobierno ku bo buta ta, bo a vota p'e. I pakiko? Paso bo haña algu? Paso nan a drecha bo? Òf pakiko? I mañan ku nan t'ei, mesora nan konosé bo. Pero bo no sa pa ken nan a vota, paso tur hende konosé tur otro. I asina e tiki tiki e pueblo ta bira algu, no? Politikamente, ta p'esei otro paisnan ta mira Kòrsou komo politikamente no, no, nos no ta gelijk gesprekspartner. No por papia ku otro paso, bah, nos no ke bisa e roversbende manera nan ta usa, pero toch tin hopi kos ku no ta kanando manera debe ser. Lastimamente. Tin un reporte nobo ku nan kabi saka na Hulanda, kaminda Belastingdienst di Hulanda dor di apliká regla robes huntu ku huesnan hulandes, huntu ku gobernashon hulandes, a praktiká un inhustisia pa un periodo di dies aña, desgrasiando yunan ku ta krese hinka nan den ongekende onrecht, ongekende onrecht. Mi pregunta na bo ta, tin ongekende onrecht pa ke trabou ku fundashon e hende a hasi kaminda e kas di pueblonan aki ku mester a bai pa e pueblo ku diripente no ke laga nan bai. Esei ta sosediendo tur kaminda. Laga bisa, no esei so, tin un toeslagenaffaire tambe ta sosediendo. I hopi di nan. Señora tende mi e pregunta? Sí, m'a tende, e pregunta ta kayente, m'a tende, m'a tende. Sorry, m'a bin bek, e mi sistema di internet a kai afó. Pero e internet tambe ta e mal negociadónan. Exacto. Kon ta hasi pa nos? Dame, dame ese pregunta. Nacional por diseñá un serie di kontrakt. Si ta toeristenbureau ta seré ku Wambimba, ku reisbureau, ku tin plaka di pueblo, si ta kualkier departamento ta seré, ta esei ta e kontraktnan modelo kaminda tin regel te abou. Kualke sirkunstansia di emergensia ku Kòrsou no a para p'e, kualke inkumplimentu, pueblo di Kòrsou ta kibra e kontrakto sin ningun sekresia, sino ku outomátikamente sinti no di bai wes. Bon, bo por pone tur e klósulanan den kontrakt. Mi no sa si ta posibel, Tico, pasobra un contract ta un contract. Pero e ta contract, bo tin cu bay wes. Pero dado caso si si bo no cumpli, si bo no cumpli cu bo contract, ta mesora mester kibra, ah, want prestatie, y y señora mester ta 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 studia ley, e sa mesora cu cu en berdad e contract e mester wordo paga. Y lo bo pidi daño di perhuicio tambe. Esey claramente natural. Hopi bia bo por puta un clausula ku sin bai rechter, sin bai hues, ya kaba bo mes paso ya ba traha e kontrakt. Asina bo papia ku hende, ta un kontrakt a nase. Bo por bisa asina ki tal i tal sosodé. Un, dos biaha, nos no ta bai hues mas, nos por konta ku direktamente esei. I naturalmente mi no sa te na unda bo por start un prosedura opnieuw. Paso una bes bo bisa esaki, bo no por bai despues pa bisa, awe mi ta bai hues tog. No. Pa ser. Asina dikon mi ta hasi e pregunta i pasobra den e blackout un den e komunikado di Dòkter Steven Martin el a bisa ku nan ta bai wak kon den forma struktural nan ta krea un forma pa si tin rekompensá pueblo si tin un blackout di tantu ora. Pero ta rekompensá bo ta rekompensá pueblo un defisiensia den entrega di servisio ku bo ta responsabel p'e. Yama e baka na su nòmber. Exacto. Bo ta duna hende esèmpel so bo ta yambongai. Bo ta kastigá esun ku tin monopolio pasobra e ta den inkumplimentu ku pueblo anto riba esei mester tin sierto formatnan kon i kiko tin di paga. P'esei mas e pregunta, señora. Pero si bo mira den bo bo contract cu Aqualectra, diferente manera nos ta yama nan e kleine lettersnan y e ideanan ta hopi bia ta bon pa bo lesa nan pasobra e ideanan bo ta wak como consumidor ki derecho bo tin ora bo no ricibi. Bo sa esei ta un bon, esei ta un bon. E bia aki ku meneer Pikeur bin Kòrsou bin ku bin ku par. Pasobra e ideanan hopi bia bo tin ku lesa kiko ta e kleine lettersnan. Pasobra e ideanan ta pone ku e pueblo ta bai haña kumplimentu pa e daño ku el a risibí si òf no. Dus ami ta bisa m'a mir'é mas komo bo sa e loke interior rueda di prensa e mir'é mas komo. Ban papia un kos positivo pa e pueblo pensa ku asi mi ta mi ta komprende bo doló, lo mi sòru pa kumpli. Mi pregunta mester ta de donde vienen los reales? Bo ta kòrda e show ei? De donde vienen los reales? Nos ku mi Aqualectra no ta zo breed manera nos ta kere financieramente. Pues mi ta spera ku tur hende risibi Daño dor di e blackout lo wòrdu rekompensá paso ta gewoon mi no a risibí e servisio pa lokual mi ta paga. Punto. Sí. Anto mi kier a invitá esnan ku ta skucha nos, nos no tin, normalmente nos no tin programa riba djadumingu, pero debí na e konferensha di prensa einan nos a keda ku hopi interogante, nos ke sa sierto kosnan ku nan a pinta hopi positivo mas di dje, manera kon leu ta ke asuntonan di panel solar. Pero mi pregunta mas grandi ta, kon nos a krea un konsiensia lokal bèk kaminda un ta riba e dret di Aqualectra bo mester komuniká, pero bo mester por sende seta un airco bo internet plus algun fan den bo kas Sin ku bo ta dependiente di Aqualectra, pasobra Aqualectra proba ke ta independiente, pasobra tur e negoshonan grandi, e produkto ta bira mas karu, pasobra tur tin generator. Anto ki ora ku generator drai, drai, CMC a bisa e tin di manda drecha. Ke si, mañan di dies or pa diesdos or, nos ta bai riba energia, nos ta bai riba unda nos ta pará, pero tambe turismo, i den e fragilidat di e turismo ei, unda nos ta. Señora, tin un pregunta pa bo. Anto ki dia nos por mira, anto ki dia nos por mira resultado dje maneho? Anto ki dia nos ta mira resultado dje maneho? So ya a, bo ta kòrda e kuenta di tira leu, tira mi leu, ya nan di fin december, pero nan di no, fin, fin januari. E punto ta, ariba sierto momento, ki mishi pasobra bo bai wak, ki mishi un kompania di produkshon, ki mishi mi ta kore outo sin seguro? Exactamente. Ki mishi bo ta hasi entrega monopolistico di coriente sin bo asegura bo di cualkier daño cu por tuma lugar si bo tin blackout? Of bo ta cobra esey, anto nos no sa. Esey falta un cantidad di informacion. Señora, un pregunta. Sí. Señora, señor Harry, señor, ta masha contento cu bo pregunta, cu bo contesta, nan presidente a haci mas. Señora, mi ta trahando años na wooncoöperatie aki na Hulanda. Mi a tende señor Con di FKP ayer den un entrevista cu nan no tin tereno, nan no tin financiador, etc. Caminda aki ta yen di sèn di woningcoöperatie cu ke inverti y comparti nan experiencia di con mester dirigi un bario no ta algo pa pensa den futuro, nos mester stop nos mes di traha Barionan ku di antemano ta bira no go area, bario Cerro Fortuna, Kiridongo Abou, etc. E punto aki ta un punto balido pasobra den mes un direkshon ei e gobièrnu aki ku a bisa ku no tin tereno den e PPP proyektonan, joint participation einan, a duna mil tereno pa nan bende terenonan i kasnan na preisnan ku gran parti di pueblo no por paga. Sí, wak, ma mira Henry su, mi tin, mi tin gana di conoce Henry personalmente, pasobra Henry ta pensa um, den mesun direccionnan cu mi, Henry ta pensa, Henry ta pensa cu Dikon e kosnan aki no por wòrdu resolvé? Tempu mi ta minister di Asuntunan Sosial tambe m'a haña e posibilidat di bai New York kaminda m'a forma parti di un konferensia over di infrastruktura di barionan. Anto ora mi ta tei nan, mi di esta bon e kos aki ta, m'a aserká e presidente akel entonces di e organisashon pidi si e por bin Kòrsou pa bin pa bin yuda nos diseñá un maneho di bario. Kon bo ta hinka un bario den otro? Dus ora nos a bini bek, nos a kuminsá e trayekto ei, nos a sinta ku tur stakeholdersnan na Kòrsou, tambe Fundashon Kas Popular tabata unu di nan, kaminda nos a traha riba un maneho dirigí kon nos ta ban hinka nos barionan den otro. Enton nos lo a risibí sosten di e e grupo di di New York kompletamente gratis. Nos a kuminsá, nos a traha, pero atrobe Harry, lástima, m'a bai, e proseso a para. Pasobra mi ta kere bèrdat mester bin ku e struktura di nos barionan, kaminda nos barionan ta balansá. No por ta posibel ku bo ta hinka Nos ta hinka solamente un grupo di di hende den bario, den barionan. Ku nos ta formando nos barionan a traves di entradanan di famianan, ku tur e konsekuensia ku manera Harry a bisa, nos por haña nos ku no go areas. Dus mi ta kere esei ta un maneho ku nos lo sak'é bèk fo'i lachi i sigui kuné, pero atrobe nos a mira ku nos no ta trapa e hende, pasobra loke ku Tico a bisa awor ei, nos pregunta tambe ta ta, FKP no ta haña no ta haña tereno pa traha kasnan sosial. FKP a wòrdu fundá pa traha kas sosial. Awor FKP no ta hañando tereno pa traha kas sosial. Nos ta mira yori ku FKP tambe a kuminsá traha kas pa e klase medio. FKP tambe tin e fondo, segun mi ta FPP, ku nan tambe ta duna duna fiansa, pero atrobe ta un grupo selektivo por bini a remarke. Awor aki den e maneho di e minister di trafiko nos a por nota ku a indiká ku no tin tereno, pero a bin ku e struktura ku ta repartí terenonan pa Kontratistanan bai traha kas pa e pueblo di Kòrsou. Anto e pueblo di Kòrsou ta haña e posibilidat pa kumpra, pero no ta tur hende por kumpra kasnan di shei piko mil euro bai ariba. Nos a bisa e dia pakiko no ta kue si ta parti 1500 tereno, dikon si ta 1500 na e mitin, dikon no ta parti 750 Pa proyekto PPP, 750 mi ta duna na erfpacht na e pueblo, dun'e posibilidat pa traha su kas manera ami ku abo a bin ta traha nos kasnan den pasado. A bisa no, pasobra nan ta limitá, hopi hende ta tuma tereno, anto nan no ta traha kas, e tereno ta keda para bashí. Bo por mara tur sorto di kondishon na otorgamentu di un tereno erfpacht. Pues esei pa nos no ta un motibu. Atrobe bo ta mira ku ta lubidá esnan ku tin nesesidat di un kas sosial. Anto FKP no ta kumpliendo ku su ku su rason di eksistensia, pasobra e ta bisa bo mi tin sèn, mi tin tereno i mi no ta haña tampoko. Anto e ora ei mi tin ku inkasá tantu sèn den prefinansiá pa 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 drecha e inter e infrastruktura, anto e ora mi no ta sobra sèn pa trae kasnan. Dus mi ta kere ta un kombersashon ku nos tin ku ban hopi serio, hopi serio, anto pone kriterianan hopi serio tambe mará na nan. Pasobra awor loke ku Tico a bisa e kasnan di FKP ku mester bende nan ku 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 e habitantenan, ku e hende ta trek, nos mester ban wak kiko ta bira e ròl. Ami semper mi ta kumpli kita e regla di wega. Si mi kas sosialnan t'ei pa un famia ku tin nesesidat, mi no sa ku mañana Dios ke mi mester bend'é ku un hende ku tin un entrada ku e riba su propio forsa por kumpra un kas òf traha un kas. Anto esun atrobe ku no tin, tin ku para wak. Dus tin diferente criteria ku bo tin ku pone. Bon, un punto importante ta hacia awor ku COVID. A visto tur hende bai nan kas. Señora, kiko ta kas? Tin kasnan? Exactamente. Den un kamber tin sinku hende ta biba, den otro kamber un otro famia, di e mesun famianan ku kuater hende ta biba, aya banda nan un kantidat, un otro unu ku dos yu ta biba. Mi punto ta, si nos no cuida nos hendenan cu un dak riba nan cas, si nos no bini cu un vision pa yuda nan cu tekening, bo por cuminsa chikito asina aki pero bo por amplia asina ya. Si no nos no guia nan, manera ta antes, si nos no bay haci e trabou pa nan, pasobra trabou ta costa cen, anto nos sabi cu nos ta lubida e mulina di intercambia forsa empátiko ku otro. Ami ta karpinté, mi ta bin yuda bo awe mañan, ami mester bo, bo ta bin yuda mi. Ami ta mèsla, mi ta bin yuda bo. Ta nifiká, téknikamente, un kas di 100 mil euro ta sali bo 45 mil euro. Lástimamente ku den pas deskanse Gordito de Oro tin. Si no el a manda buska e kasnan di palu prefabriká di 8000 euro, anto nos ta tin kas pa kuminsá pa e famianan aki biba dignamente. Nos tin muchu komersiante ke gana hopi plaka bruto ku nesesidat di pueblo. Consultant i partido politikonan tambe. Esei ta e pregunta ku hende ta bisa. Kon ta bay hasi pa trese e kambio, señora? Ta hopi trabou. Sí, ta konsiente di esei, p'esei mi a bisa, hopi trabou ta warda nos, ta un kambio di mentalidat tin ku bin, ta ta hinter un bo no ta kere ku bo por yega kambia e mundu den kuater aña, esta si bo haña e término kompleto kuater aña, Bo no por cambia tur cos, pero bo vision mester ta cla ki direccion mi ta bay, anto mi ta cuminsa traha dirigi. Anto tin un par di punto cu tin prioridad riba otro, anto mi ta kere e otronan tin cu warda un rato pa mi atende cu prioridad, mirando e escasez cu mi tin riba tur area. Un punto cu ta importante, ban fortifica nos hendenan bek. Si mi no fortifica mi hendenan bek, mi por bin cu cualke desaroyo pa pais Kòrsou, pero lo mi no logra, pasobra mi hendenan, uno, lo no ta parti dje proceso, di dos, mi criminalidad lo sigui subi, cu ta pone cu nuende no ta hega di bin bo pais pa inverti tampoco, dje crimennan ora pa ora ta subi di nivel, y di tres, mayoria di e fondonan cu e pais ta genera ta wordo hinca sea den den fiscalat of den salubridad, cu tur mi hendenan ta malo mentalmente, fisicamente y emocionalmente, anto yori aki banda mi ta un pais perdi. Dus mi ta kere nos tin ku pone prioridat kon mi ta fortifiká mi hendenan pa nan por ban ku e desaroyo ku mester bini bèk. Sierto, bo a pone un punto klave einan pasobra e hende ku hasi malu naturalmente tin di sinta riba e blad. Pero no balo ta nan si ku tende bobonan ta pasobra na Qatar einan no, na ku e un yu Kòrsou no ku ta dirigí no henter un ret di labamentu di plaka ku droga Brasil, Portugal, Spaña, Hulanda ku Kòrsou. Un ta un piká ku nos talentonan asina e bai pèrdí, señora? Hopi piká, hopi piká ku nan a bai pèrdí. Ta p'esei hopi piká nan ta atrobe mi bolbe bisa, si bo no fortifiká un hende, e mes ta pensa ku e no por. Anto esaki doktor a yega bisa den pasado. Hende pretu tambe tin sesu, hende pretu tambe por pensa. Pero ki nos a hasi? Nos ta netamente bo ta mira nos brainsnan, nos a skupi nan afó, nos a benta nan, pero den práktika bo ta haña bo bèk ku nan, kaminda nan tin un inteligensia ku bo a balotá, paso bo a bo a balotá nan solamente riba nan pensamentu kognitivo. Lubidá ku hende ta formá den un totalidat. Anto ora bo mira e move-nan aki ku hendenan aki ta hasi, bo ta puntra mi, e hende ei ta mas, e tin un su su nivel di inteligensia ta asina alto, pero lastima ku no a ked'é oportunidat p'e us'é pa malu. Anto kaminda bo por a kweke p'e la us'é pa bon. Ta bo a bisa un punto klave, pasobra segun mi, un di e diskushonnan nashonal ku tin di bin ta, laga nos yama e kos na su nòmber. Ban diskutí ku otro dikon bo ta kere ku hende pretu no por hasi trabou anto ke pa hende blanku Bin hasié. bin hasié. Ba bin saka kara defendé ku abo komo komersiante den VBC, den Kamer van Koophandel ta kere ku nos ta un rasa maldishoná pretu ku no por traha. Anto pa nos ban e guera i ku bo den sentido pa proba bo lo diferente. Pasobra bo no por ta hacié skondí skondí, fluister den orea di hende, wak kon chata haña sèn. E hende den chata kore bai pasobra ta político e ta bira, pasobra no tin sèn den turismo awoki. Anto tur e trahadónan ku mester a wòrdu di train a sali bisa, ami si bon paga ainda, ami si bon kumpli ainda. Ke desir di nos ta laga bes tras bes gruponan di índole kolonial pinta nos hende pretonan ku nan no por hasi trabou, pero loke nan ke ta pa òf abusá di kolombiano ku venezolano ku nan no nan no ta ni paga nan aki, nan ta paga nan segun valuta den nan pais. Ta nifiká bo sa ku nan ta di mala fe. Anto si nos ta yama nan mionario, laga nos kuminsá pone stèmpel mionarionan desgrasiado riba nos pais. Ta bon pa nos identifiká polítikonan desgrasiado, wannabe polítiko desgrasiado, pa nos kuminsá pone strepi i ala leu ora nos ta pasa banda nan. Pasobra ta nan ta stroba e desaroyo ku Kòrsou mester bai den dje. I lamentablemente tambe bo ta haña ta hopi dje yu Kòrsounan tambe ta bai tras di tipo di politikanan asina. Pero mi sa ku señora of Tico mes den pasado ta p'esei mi grandinan tabata bisa anto sigur di indole di kolonialismo nan tabata bisa nunka hende pretu no por goberná. I esei a keda trauma, trauma, traumatisá. Ta p'esei hende ta bisa bo, bo ta generá hendenan. Si nan a bisa bo, bo no por goberná hamas i nunka lo bo por goberná. Nan a bisa semper, nos mes por. Pero te ainda, tur lokual, asta Betico Cruz di otro paisnan antiano tabata bisa nos mes por, ban, Kòrsou tambe ta sklama, bisa pa lòs kibra ku Antias, ainda nos no a mustra ku nos mes por. I ta duna otro paisnan tambe oportunidat di bisa, Bosnan a wak i otro partido politiconan tambe ta keda bisa nos mes ku nos mes, nos mes ta bringa nosotro, nos no ta, nos no ta un nashon. Señor a bisa en principio nos a wak e e e e terminologia cultural, nos a wak e den enge zin. Sí. Awel, mesun un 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 topico tambe ta bai pa e pais. Si e pais no tin un nashon, anto si bo mira e nashon Uní, ora señora ta yam'é patriótiko, ta esei señora a bisa. Pero e pais no mester yama su mes un òf e persona yama su mes un patriótiko solamente. Un kubano ta tambe ta un antiano. Hamas i nunka e ta bisa yo soy antiano, e ta bisa soy kubano. Un dominikano tambe ta bisa meskó, un un di Trinidad and Tobago. Niun nos ta no ta bisa antiano. Yu Kòrsou nan ta bisa nos ta antiano. Por ta ta Hulanda a traha e palabra ei. I ke tu bai nos ta keda bisa nos ta antiano. Aruba a kibra kesei. Aruba niun di su hende no ka bisa ku nan tabata antiano, pero fero bo ta biba den e regio karibense ta antiano bo ta. I antiano bo ta keda. E punto ku mi ke bisa señora, anto awor ami ta bai pa e nashonalista in algemene zin. Nos no tin ku bisa nos ta patriótiko, nos mester bisa nos ta nashonalista. I nashonalista pa bo forma e pais, pa bo forma e kultura i pa bo traha na bienestar di bo pueblo. I señor Montaña ku e nòmber so nashonalista ta señor mester kuminsá marka pauta? Paso si ta di dikon aki dos tres aña ta meskos ta bai sosodé. Otro partidonan a bin sinta Habitantenan a duna nos chèns i nos no a logra. Pero nos ke bista nos ta patriótiko, nos ke bista nos ta nashonalista, no nashonalista solamente pa a vota pa nashonal, eh. Esei mi kier a bisa, wak esei mi ta dividí esei nashonalista pro Kòrsou. Nashonalista ta pro bo pais, pro Kòrsou. Sí. Pasobra si bo ta pro. Pero esei ta e fundeshi di e palabra nashonal. Ah, porque catch como Exactamente. Exactamente. Va, va, va comprender nos motivo de ser. Anto, anto el así largo, no está nacionalista, pero no está nacional, pero de pueblo, e totalidad. Anto, ei nos tin bai back. So tin bia den camino bo ta perde bo, bo motivo de ser. Anto bo creador mes ta acordabo pa mandabo back base. Anto ora bo lubidá ken bo ta i dikon bo t'ei, bo ta pèrdè kaminda. Anto awor bo tin ku bai bèk. P'esei mi ta bisa nos Partido Nashonal e t'ei pa e pueblo, e t'ei pa e totalidat. Stima bo patria, stima Kòrsou. Anto ora bo ta kanta bo himno i bo bandera, Bo ta hisa kawa bo bandera e riba e mester si algo bo den bo den bo ser hende. Pasobra bo no por stima nunca otro pais mas ku bo stima bo mes. Enton mi ta kere esei un kaminda nan no a hinke den nos. Nos no a lanta ku e e E sintimentu di belonging, manera bo ta bisa un cubano, maske con e ta, su pais ta, e ta bisa bo cu un honor ke ta un cubano. Exacto. Y nan nos tin cu yega. Tin ora mi ta sinti, Señora, nos tin pero hasta esey- vergüenza. Nos tin vergüenza, pero esey ta e principio. Mi por bisa mi ta yu Kòrsou, mi por bisa mi ta Kurasoleño. Tende aki, mi tin ku bisa ik ben een Nederlander. Señora sa asina mi bisa ik ben een Nederlander, nan ta bira wak mi, nan ta bisa ik ben Afrikaan. Ben je Afrikaan? Nou, ta bisa mi, ik ben een Nederlander na se, mi, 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 mi antepasado nan tur ta Holandes. No, nan ta bisa mi ben Afrikaan. Meneer, asina nan ta sali. Esei, kon nacionalista ku bo ke ta tambe, i e propio kurason, e sentimientonan, kaminda nan ta bisa bo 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 lombrishi ta derá, ta einan tambe mester kuminsá. Nos e formashon pa nos biba, stima otro. I pa esina nos sa kon orguyoso di sa òf ta kurasoleño òf ta yu Kòrsou, pero pa bo bisa ya ik ben een Nederlander, mi ta holandes, hendenan mesora ta, eh, hoe? Pero ami ta bisa semper, ik ben een Curaçaoenaar. Ik heb een Nederlandse nationaliteit, maar ik ben een Curaçaoenaar. Ik ben een Curaçaoenaar. En... Mi ta tin un amigo um, cubano. El a bin cu diferente idea, anto mi ta pura modo di orienté, pasobra tin dje idea nei nan ta mará na cierto reglanan na medio ke sina. Pero cada bia e ta E ta kòrda mi, pasó na Cuba, pasó na Cuba, mi di ku nan un dia si, na Cuba tur kos ta mas mihó. Laga mi splika bo ku e kos ta traha na Kòrsou. Pasó na Kòrsou tur kos mester ta mas mihó ku na Cuba. Ta p'esei bo ta akinan. Pero bo ta mira den tur sirkunstansia nan ta bisa bo na mi pais ta mas mihó pa malu ku e pais a trata nan ku nan ta akinan ta traha komo dòkter, dòkter asistènt, komo whatever ku nan ta trahando pasobra nos ta buskando nan akinan. Laga mi bai un rato na un kantika despues nos ban riba e mensahe di speransa berde ku Señor a tin pa e pueblo. Nan wak si te video. Tercer país de la competencia, Holanda, título de la canción Julie. Este tema obtuvo el primer lugar el año 1972 y con él se dio a conocer en Chile su autor e intérprete Julio Bernardo Hewson. Figura que se radicó en nuestro país por algún tiempo, incluso volvió al show y a la competencia internacional. Los arreglos y la dirección orquestal pertenecen al maestro Horacio Saavedra. Saludamos a Julie en la voz de un hombre de mucho prestigio en su país, la bella isla de Curazao de las Antillas Holandesas. George Willems. Julie, oh Julie, life's not the same anymore. There's not a thing that's worth living for. Now that you've gone away, Julie. Julie, why couldn't you have stayed? I remember the days that we spent together. Happiness knowing no bounds. And every time we had pledged it would last forever. From this cloud, there was just no way down. But it seems that it all had to end. And I'm left here alone, not a friend. No one to cheer me and uh, no one to say Julie will surely come back someday. Un recordatorio importante di nos cantante internacional impresionante riba barconan di crucero, homber cu ta bisti bon, homber cu a laga nos imagen bon hermi, e conocido George Willems, cu en paz descanse, pero nos lo no lubida nunca, pasobra ta mustra bo, tambe un nacionalistanan tambe di curason eseinan ta ta, esei ta djis pa bo sa. Anto nan ta bisa, krijg kippenvel con plaga, ki ora mi scuch'el, E taya ki nos hendenan tin, pero den hopi área ku nos ta balotá nos hendenan, nos tin mas di hendenan ki manera señora Ruthmila bisa. Anto mi tin e number telefòn di señor Henry Isenia. Mi ta bay mand'é pa señora Larmonie tambe pa boso drenta den contacto cu otro. Pasobra ta asina ta trae netwerknan pa despues den momentonan clave, proyectonan inspira pa nos hendenan aya na Hulanda tambe. Start aki, anto proximamente bosonan ta bek den bosonan pais, ora e pais aki crea tur e facilidadnan, mescos cu ta hacié pa esnan cu ta bini djafó. Contesta nan cartanan di solicitud na ora bai den negociacion cu nan, duna nan mesun privilegio cu ta duna e Hulandes. Señora, e laster minuutnan aki nan, un mensahe di speransa den e situacion aki. Bon, nos tur sa ku Kòrsou pasa den momentonan sumamente difísil. E último aña aki ku ta tras di lomba, nos mester a bida otro, nos mester traha ku otro, nos mester sostené otro, pero atrobe nos ta bisa e mashin bèrdè di Partido Nashonal el a kuminsá move, nos ta ban traha den pas, union, armonia, un mihó bienestar pa e pueblo di Kòrsou. Nos sa ku e trabou no ta bai ta fásil. Nos sa ku ta bai tin momentonan doloroso durante e trayekto, pero nos ta konvensí ku si nos por sostené otro, duna otro e man i e kurason pa nos tur ban traha pa bienestar total, e bienestar general, Nos lo logr'e. Ta p'esei mi ta pidi tur tur mi siudadanonan, nos sa ku e tempu ku a pasa aki ta difísil, ku kisas bo a pèrdè ánimo, no pèrdè ánimo. Nos ta konvensí ku nos Kreador no ta duna nos i pone nos karga un peso mas pisá ku nos por. Anto nos ta ban p'e. Pero Partido Nacional ta sali como e delantera, mi mester bosnan cada un den e wagon pa yuda mi, no matter bo color politico, no matter bo bo status den comunidad, no matter di fo'i unda bo ta bini, basta bo curason ta berde y basta ta bo ke traha pa desaroyo di nos tur. Anto nos ta hasi uso di di bo sosten pa nos ban den pas, trankilidat i union. Manera ai boltu, nos ta kuminsá pasobra tin hopi trabou ta warda nos na kaminda, pero nos ta hasié ku kurason pa e komunidat. Bo ta pone mi kòrda nos ku ta di e generashon bieu di di empleado públiko bo ta ta huramentá pa bo traha na balor na na interes di pais. Bo no tin ku nes ken sinta komo gobernante. Bo focus ta pais. Si òf no? Pais. Mi focus ta pais, nos focus ta pais, ma mi ta tin e honor di por a sirbi mi como empleado publico pa 40 aña, ma bin ta haciele manera m'a huramenta p'e, no matter ken ta sinta einan, interes semper tin cu prevalece. M'a hacié den mi trabou y mi ta sigui hacié tambe, pasobra mi ta kere tur loke cu mi tin ta gracias na e pais aki y a yega momento pa mi duna bek. Anto esei m'a bin ta haci duna bek sin verwacht nada cambio. Mi mi tin, mi tin Dios den mi banda, dus mi tin tur cos, mi falta nada. Bueno, nos ta desea bo hopi éxito. Nos ta keda pendiente na e programa asina aña bolto, e programa educativo. Caminda nos lo bai bek na esun cu tambe a fayece, pero su trabou a keda na mitar pa nos por recapitula e historia y nan pe keda graba y cu nos tin ele como un algo pa comparti cu scolnan no ta haci, nos si ta haci nos parti. Ker deci proximamente tambe nos ta desea bo hopi exito ora sobra hendenan aparece riba lista, nos ta spera cu lo tin disponibilidad pa nos bolbe combersa. Nos tin hopi cu e combersa. Hopi mas. Danki señora Lagoni di di a ser den e programa. Ok. Danki. Danki meneer Piquel, con contento di conoce bo. Um, ta spera cu nos ta e oportunidad di sigui den contacto cu otro, pa asina nos por intercambia pasobra mi ke wak con nos ta pasobra pa mi haya tur mi teranan bek na Kòrsou. Nos mes por. Nos ta keda den contacto pa nos ba traha riba esei. Danki, danki Shera. Ok, asina nan. Wildes, dame un resumen di loke nos a tende wei. Um, claramente bo ta mira e partido politiconan eh, eh, aún, mas aún ta kla pa bai eh, Direkshon di elekshon. I bo ta mira tambe den señora Larmonie ku klaramente a duna su puntonan di bista i retonan ku el a haña aden i tambe kon pa kuminsá eigenlijk rebuild bek un partido ku semper ya pa tur tabata konosí aya na Kòrsou i awor ki e ke mustra tambe e pueblo bek esnan ku tin ku bini bek Kaminda nan a ser salí i awoki pa hasi tur su esfuerso pa logra haña tur hendenan bèk na kas. I lastimamente tambe bo ta mira tambe ku no tin otro kos. Bo mester eduká manera tur hende ta bisa. No ta eduká so informá. Bo mester ta bo mes, manera señora Lagonia a duna di konosé. Ta ser su mes pasobra e no ke wòrdu kompará komo ya esnan ku a pasa den e Partido Nashonal, señora Maria Liberia Peters, señor Evers u Doctor Da Rosa Mos, e ta ser su mes. I asina e kere plantea su mes tambe pa pueblo, pa asina pueblo dun'é su konfiansa si òf nò. I tur esei ta keda na e mes i e pueblo di Kòrsou. Danki Tito. Ta un placer ku mi tin bo pasobra abo ta na Hulanda, abo tambe ta ta politico, abo ta guia partido tambe na Hulanda. Ta nifica ta bon pa nos, manera bo mes a bisa no, Ku nos programa ora nos a diseñ'é, nos a bisa, Hendenan ku bin aki den mester papia kla. Anto, nos komo bon anfitrion nunka lo ofendé bo. Pero si nos invitá bo sí, ta pasobra nos sabi ku bo por kontribuí na algu. Awor te na unda bo ta gaña òf bo ta papia kos kontra si bo mes òf bo ta keda sin konvensé ami, Muy probablemente bo ta keda sin konvensé esun na kas einan pasobra mi a bisa abo aya afonan tin di hendenan ku nos presentá, ku nos ta kombersá amikal ku nan pasobra komo yu Kòrsou nos mester ta amigu di tur hende sin importá nan religion, nan kredo, nan koló. Nos mester ta amigu di tur hende pero esei no ta nifiká ku nos ta kere den tur kos ku tur hende ta trese i nos kada un tin un pensamentu kon Kòrsou mester move. Nos sabi, un punto clave ta cu kico cu bo scoge como politico, bo sabi cu e gobierno aki ta marando tur e gobernacion cu ta bay bini na cosnan caba den loke nan a firma cu Hulanda. Awor, di ripente esnan cu a mira cu nan no ta den e prome cinconan cu lo regresa na mart, ta cuminsa core sali for e partido of whatever, anto ta bon pa tuma nota di nan. Nan a haci un bon move. Dikon nan ta sali for di e partido? E partido ta stroba nan, e partido no ke profilá, nan ta hendenan honesto, nan ta hendenan ku a demostrá ku nan por traha, nan ta hendenan ku ta subi kaya pa vosiferá aunke polis por bai ku nan, nan ta hendenan ku ni maske ta un hende so tin di sali pa protestá, ta willing pa protestá. Anto eseinan ta importante pasobra tiki tiki ora bo tin un lista no. Ami mi lista ta fácil. Ningun rubber stamp, ni ni ningun dje ministernan actual, tur mi tin un strepi dor di nan. Esei ta ami. Nan no proba. Asina tambe e pueblo mester mira, e pueblo mester ta consciente y cada bes ta mescos. Bo ta vota pa amigo, bo ta vota pasobra el a yuda bo of bo ta vota pa bo famia. Pero en berdad, si bo tin sinku famia of tres loke sea den parlamento of riba lista partido, bo no por vota pa tur tres. I ta p'esei ta bo mes, a sano huisio, ta bo mester wak kua persona o partido bo tin di vota. Esei ta nifiká e partido ei bo ta kere ku por yuda Kòrsou, no abo so, por yuda Kòrsou. Ta esei ta e isla ku mester wòrdu yudá, anto p'esei bo ta vota pa e persona ei. I e persona ei ta enserá e partido ei. I asina ei bo ta kolaborá lanta un pais i bo tin ku mustra un pais. A yega tempu en bèrdat Kòrsou mester laga mira ki Kòrsou por. Stòp di wanta keda tras òf no bisa nada òf laga hende, laga otro pais manera Hulanda dekretá loke mester wòrdu hasí. Un hende, un polítiko ku semper a bringa, ya nan no ta huntu ku huntu ku nos mas, pero semper nan a bringa pa mustra Hulanda, no, esei ta keda na nos i nos mester disidí. Awor ki bo ta tende so, Hulanda bin ke te ke esei i nos mester tuma aden, si no nos no ta haña sèn. Tin ku bisa Hulanda bai ku bo sèn, awor nos tin ku bai pa wak unda nos por generá otro sèn. No ta Hulanda por disidí pa e pueblo di Kòrsou. Hulanda por yuda nos Pa nos lanta, pa nos mes sigui nos kaminda. Ki dia nos ta sigui nos mes kaminda? Nos ta bai dia pa dia mas atras. Nos haña un outonomia, nos no sa kiko e outonomia ta. Ta un desaster, un desaster no polítiko so, pero un desaster pa e pais. Wak kiko ta pasando ku e pais. Tur hende ta bringa ku otro, no e nusa, i tur hende ta buska moda di gara lokual nan por gara. Pasobra awor tur hende a bira individual, mi ta wak pa mi mes, basta ami kome be, mi tin ku nesku bo. No, esei ta un pais, esei ta un nashon. I no sabi ke formula ki no a pasa, no sabi tambe ku hendenan manera Mandela ku ta den prizòn ku tiki kuminda, nos sabi ku e Beibel tambe ta bisa bo hendenan ku a ser privá ku a bisa no mi ta kome sierto limitashonnan, mi ta sakrifiká di kome tur kos den golosidat, ariba sierto momento e sakrifisio nei finalmente ta trese benefisionan. No lubidá ku tin tradishonnan den e tradishonnan religioso di ántes. Yuna tabata importante, ta nifiká un ta den e abundansha, e mente ta funshoná riba su nivel mas altu. Ta nifiká ta yega sierto momento, si bo tin bon lider i si e marka e direkshon bon, nos lo por ta willing pa hasi e sakrifisionan temporal nesesario pa e generashonnan ku ta bin haña mihó chèns di nan i no bende e patria aki nan ku interesnan materialista. Ker disi nos ta kontentu ku awe nos a saka afó ku e promé diesinku, diesun hendenan ku nos a bira di nashonal, nashonal di esakinan ta hende pa drenta parlamento, kla pa drenta tra den parlamento. In diesun hende, bisa por lo general, a no ser ku e aña kinan pueblo di Kòrsou disidí Mester duna un partido minimal 12 asiento pe tin autoridad di tra, loke masha poco bia ta sosode, muy probablemente mayoria di partido esnan mas grandi lo saca dos lo saca cinco, cuatro pa cinco, tres, anto sobranan chipi chipi. Ta nifica mester pensa bon, mester pensa tambe ariba con ta forma e gobierno despues Conforme, no locual locura di haci nos municipio, sino conforme di e beneficionan real cu ta bini sin bende patria, sin bende nos teritorio, cu amor pa nos patria y cultura. Anto esey ta di importancia. Mi kere yama bo danki. Mañana mi ta contento cu lo bo ta hunto cu mi. Nos tin señor Steven Martina, cu nos ta bay riba cune. Mi tin di asisti un pariente bisa cu nan televishon a daña of tin karni nan a daña, kumida a daña. Ami a dal e stapnan nesesario for di señor Derek Jonas kopia pa Minister Steven Martina, señor Jonas mesora manda señora La Cruz pa mi, señora La Cruz di ku mi yena un formulario, shete dia mi a pone moda yena e formulario no a bai. Djabièrnè nos a narrow down ku a haña otro forma pa manda e claim aden. Djabièrnè tardi No, djabièrnè merdia nan, ta tardi nan manda un hende bin chèk, pasobra ta yen ku karni dañá pa tira afó. Anto, ayera tardi, kasi seis or mi ten yamada di señor Maduro ku ta bisa mi, djalunes sèn ta riba mi kuenta, 350 florin, pa 350 florin ta 350 florin. Anto, ku djamars djarason ta riba mi kuenta. Nifiká, esaki ta un bon chèns ku si bo tin kos dañá no rabia, yena e formulario, manda kopia pa mi, bo tin mi number di telefòn, mi app, Manda kopia pa mi pa nos por monitor kon e daño ki ta wòrdu hasi. I e kos bon, shapou pa señor Jonas ku tur su dole kabes ku el a sòru pa seka ami ta tratá i e otronan tambe wòrdu tratá mas pronto ku ta posibel. Mi ke yama bo danki. Nos ban buska dos kantika pa nos kaba tòg ku den un ambiente di mi amigu. So mi tin amigu no, nos tin yega amigu, nos tin amigu. na Hulanda, nos tin amigu na Merka, nos tin yu kantante di un amigu di mi ku ta Skylar Dane, bo ta biba na. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir and folks dressed up like Eskimos. And so I'm offering this simple phrase from kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many. Atrobe temporada di Pasku i fin di aña t'ei. E biaha aki ku sierto ingrediente ku nos no a kustumbrá ku nan, te asta ku hopi kos ku nos no konosé mes. Falta di alegria i ánimo den hopi kas, komunidatnan hint'é di lòk rònt mundu, sernan kerí ku a bai, famianan ku no por reuní ku otro pa motibu di un viro. Ken por a pensa? Humanidat mester revisá kada un di nos su responsabilidat. Pero tòg tin un speransa. Nos tin un speransa basá den e obra di nos Kreador ku a bisa nos ku kos lo drecha, pero ku nos mester hasi nos parti. Ban uni huntu den orashon, pero tambe den e akshon pa respetá tur e reglanan i asina nos por logra pasa un Pasku i un fin di aña den e mihó manera posibel. No laga alegria i positivismo kai. Pa duru ku e situashon por ta, keda positivo i hasi bo bèst pa nos por brasa otro mas ku ta sin mishi, stima otro sin midí i kuida otro ku tur forsa ku tin pa nos por bisa ki ratu, Kòrsou, Bon Pasku i Felis Aña Nobo! De gezelligste band van Nederland, muziekgroep Sabroso. Corona, corona, wat doe je man? Je wil niet eten, maar alleen samen krijgen we het virus onder controle. Dus luister goed. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No adoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No adoro corona weg ermee man. Mi dati anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. En geen centimeter hoor. Anderhalve meter. Jullie luisteren niet. Anderhalve meter. 1,5 m. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No adoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet naar je buitenvrouw, maar blijf bij je eigen vrouw. Anderhalve meter. Asana anderhalf. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. In Suriname is het 2 meter hoor. Anderhalve meter. Het is geen grap. Corona ne pleit. Dus neem dat ding serieus. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet de straat op, er is een avondklok. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Schop ook geen scène, want Asana quarantaine. Anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. Centimeter of millimeter? Anderhalve meter. Met je mondkapje op. Tercer país de la competencia, Holanda, título de la canción Julie. Este tema obtuvo el primer lugar el año 1972 y con él se dio a conocer en Chile su autor e intérprete Julio Bernardo Hewson, figura que se radicó en nuestro país por algún tiempo, incluso volvió al show y a la competencia internacional. Los arreglos y la dirección orquestal pertenecen al maestro Horacio Saavedra. Saludamos a Julie en la voz de un hombre de mucho prestigio en su país, la bella isla de Curazao de las Antillas Holandesas. George Willems. Julie, oh Julie, life's not the same anymore. There's not a thing that's worth living for. Now that you've gone away, Julie, Julie, why couldn't you have stayed? I remember the days that we spent together. Happiness knowing no bounds. And every time we had pledged it would last forever. From this cloud, there was just no way down. But it seems that it all had to end. And I'm left here alone, not a friend. No one to cheer me and no one to say Julie will surely come back someday. Surely come back. Julie, darling Julie, how come you're not thinking of me? And how come you don't care to recall how it was? How we swore that it always would be. Julie, Julie, why don't you come back to me? I remember the days that we spent together. Happiness knowing no bounds. And every time we had pledged it would last forever. From this cloud, there was just no way down. But it seems that it all had to end. And I'm left here alone, not a friend. No one to cheer me and no one to say Julie will surely come back someday. Yes, it seems that it all had to end. And I'm left here alone, not a friend. No one to tell me and no one to say. Julie will surely come back someday. Julie's coming back to me someday. I said, Julie, I want Julie. George Williams, intérprete de la canción que representa a Holanda, cuyo título es Julie de Julio Bernardo Jewson. Sí, tabata tur hende a manda pidi nos si nos por ripití, pero kompleto. Tremendo aparishon, ganamentu di nos kantante internashonal George Williams. Jorge Williams, ambos ta bon, ambos di bon manera, e ta agradabel, e ta hasi amistat rònt parti di mundu ku el a bai, representando su mes, su pais, kompletamente. Nos ta kontentu ku e loke el a hasi pa nos i nos ta keda rekord'é den nos kos. Si tabata pa boso pidi esaki den mi app, e app personal tambe, ward'é un bon rekuerdo. Anto, finalisá ku J1, Aruba Boneiru, Kòrsou, Hulanda, Saba, St. Martin, St. Eustatius, One Love. Ku henter mi alma, ku henter mi bida. Asina mi ta. cosecha, tapa bon que ta di mi. Y mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo tende un dande sona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Divisa un bachi bachi di kon ta mi hendenan. Si bo tende un dushi si manda ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Hey, bai kue, hey, bai kue. Dushi. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo indjan ta mi hendenan. Jantje kom naar buiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sende sende ta mi hendenan. Dia di Rincon ku guapamente ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga weg'i dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, saki ta nan fiesta, sanger nobo a yega. Chiyo, ay Kiki, laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate konta pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Chanso. Con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Ey, ay, abri porta, laga nan pasa, chiyo. Si bo mira nan, bon be trata mi hendenan. Si bo mira nan, wowo chines ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan, kabei indjan ta mi hendenan. Hallo, Jantje kom naar buiten, tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan, sende sende ta mi hendenan. Dia di Rincon ku guapamente ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga weg'i dos para. Ay abri porta, laga nan pasa, saki ta nan fiesta, sanger nobo a yega. Chiyo, Rincon Boys, Kiki, laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate konta pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Dimitri, rrr, con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Yeah, yeah, son. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, ay Kiki. Aruba Bonaire Corazón, one love. Ta mi hendenan, Dushi, Rincon Boys, Cheon. Boom.